Hwlffordd sy'n herio ar Seintiau Newydd rwan gyda sylwebydd Saesneg ar y botwm coch. English language commentary is available now as Haverfordwest County take on the new Saints. If you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media, just press the red button. Free start on Virgin Media viewers using a TiVo box should use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae hi'n bendant wedi gadael I marc ar y gêm. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C. Mi oedd pethau'n arfer bod yn syml yn uwch gyngor Cymru. 12 tîm yn chwarae am 9 mis ac ar y diwedd y Seintiau Newydd yn ben campwyr. Ond mae pethau wedi newid. Ac ar ôl colli coron, mae Scott Driscoll wedi colli I swydd. Un arall o arwyr y clwb, Chris Sadwrn, sydd wedi arwen y rhengoedd yr holl ffordd I Hwlffordd, lle mae Adar Gleision y Gorllewin, sy'n arwyddo chwaraewr sydd wedi chwarae I Adar Gleision y brifddinas ac Abertawe yn uwch gyngrau'r Lloegr. Jazz Richards wedi cyrraedd uwch gyngrau'r Cymru. A mae sgorio wedi cyrraedd dôl y bont ar gyfer y gêm byw pnawn. Mae Hwlffordd yn erbyn y Seintiau Newydd. Uwch gyngor Cymru JD. Mae'n hyfryd cael bod yma yn y Gorllewin sydd braidd yn wyllt pnawn yma. Mae'r tywydd yn arw, ni ddim yn cwyno fyny. Owain Tudur Jones gyda ni. Mae'n rhaid I ddechrau gyda'r newyddion yr wythnos, newyddion y tymor o bosib. Scott Driscoll yn colli swydd fel rheolwr y Seintiau. Mi o'n ar y brig ar y pryd pan gath y penderfyniad I wneud. Beth yn y byd sydd wedi digwydd Owain? Wel, dim syniad sioc enfawr yn clywed y newyddion oherwydd mae amseriad yr holl beth yn rhyfedd dros ben. Dwi'n meddwl, os oedd Mike Harris yn teimlo fod angen I Scott Driscoll adael, pam ddim gwneud unau ar ôl diwedd tymor dwytha, ar ôl colli'r gyngrair, neu cyn ar ddechrau'r cyfnod clo diwetha, ond I wneud o ar ôl un gêm, gêm ddi-sgôr yn erbyn y Bala gartre wrthos dwytha, perfformiad digon bodlon hefyd. Mae rai bod yna rhywbeth mwy i'r stori, da ni ddim yn wybod. Ni'n mynd I glywed gan Mike Harris yn y man nawr, felly hwnna'n mynd I fod yn ddifyr. Ond beth sy'n bendant, fel chi'n gwybod yn y byd pêl-droed, mae pethau'n symud ymlaen yn gyflym, a dyma nhw, Chris Sargent yng ngofal y tîm erbyn hyn. Bydd hi'n ddiddorol iawn gweld y tîm a gweld sut maen nhw'n ymateb. Bydd, a fel arfer, da ni'n sôn am reolwr newydd yn dod I fewn oherwydd mae yna reolwr wedi colli swydd oherwydd rhediad gwael. Di hynna ddim yn wir efo'r Seintiau Newydd, felly I ddisgwyl y bounce yma o ran perfformiadau canlyniadau, fydd y Seintiau Newydd yn hapus os mae pethau'n aros yn rhywbeth tebyg. Felly fydd Sargent jyst yn gwneud siŵr fod y chwaraewyr ddim yn cael ei effeithio'n ormodol efo'r newid sydd wedi digwydd. Oherwydd da ni'n gwybod, os mae'r Seintiau yn chwarae yn llawn hyder, does na ddim tîm yn well na nhw o ran chwarae pêl-droed. Ie, a Cei Connor wedi cael gêm gyfartal pnawn yma ym mhen y bont, na ni edrych yn ôl y bopeth sydd wedi digwydd. Ond, fel ni wedi sôn, y stori fawr, Scott Driscoll yn colli'r swydd. Dewch chi ni glywed gan y dyn, nath y penderfyniad, Sioned Dafydd gyda Mike Harris. Diolch Del. Mike, can you talk us through what happened last week with Scott and Steve? Why decide to make the change? I think the reasons behind it will remain in the closet, but I would like to say that a big thank you to them. They're two very, very, very good young managers, and football will be seeing a lot more of them. And who knows in the future whether they could make that return. And I do wish them all the very best. It was a very difficult decision, particularly when both have been with the club so long and both are personal friends. So it always makes those type of things very difficult. But I know for a fact that they'll do very, very well, and I'm sure that they could even come back and bite us in the bum, as they say. You know? So it's it's a tough decision, and they are very, very, very good young managers. I guess the timing of the thing surprised many people. You were top of the table at the time you made the decision, so why now? The club has its reasons. I said it's something that will remain locked away, perhaps in the fullness of time, but the club needed to make a change. We hadn't planned possibly on it at this particular point in time, but there's a new format of European competitions coming this year, and we feel that that new competition gives a very, very good chance for an entrant into one of those competitions, hopefully by our club, but perhaps by others. But I think it's really important for Welsh football that we make a very good fist of Europe this year, should we qualify, and it was right to perhaps bring the changes.
You've got a busy few weeks ahead of you now in terms of appointing a new manager. How's that process going? Well, it's going to be rather difficult. I didn't realise the sort of popularity of the post, because we've had about 100 applicants, and the quality of those applicants are extremely high. So it's going to be a very, very difficult decision on over the next couple of weeks. We're not going to rush that decision. We've got a structure in place of the club which we've had now for 15, 20 years, and that structure holds dependent on, it doesn't matter who the manager is. So it's one where we won't take a lot of time. We'll carefully scan the applicants, and hopefully we'll move forward. Diolch, Mike. Thank you. Diolch yn fawr iawn I Sioned gyda Mike. Mae Malcolm Allen gyda ni hefyd. Wedi bod yn dilyn y stori drwy'r wythnos. Malcolm, be newch chi'n gyntaf? Beth gan Mike Harris I ddweud fan yna? Dwi'n mynd I ddweud llawer am beth sydd wedi digwydd gyda fe a Scott Driscoll, nag yw e? Bod yn hapus efo peryg ma'n I penna, lle maen nhw'n efo eu hunan bodlon, lle maen nhw wedi bod yn hunan bodlon efo ffordd mae'n llwyddiant nhw wedi mynd. Mae yna lle peryg I fynd, so maen nhw just digon hapus I wneud hynna bob blwyddyn. A dyna ddim wedi bod yn digon da, herwydd dyn nhw ddim wedi symud I fyny'r lefel nesaf. A dyna di'r broblem mae wedi cael, mae wedi rhyw synhwyro, hei, dydyn nhw ddim yn mynd I gyro'r uwchgyngor eto tymor hyn, herwydd mae yna un tîm yn well na nhw bob flwyddyn rwan, does. A mae'r rheolwyr yna yn symud cam o flaen y Seintiau Newydd. Mae nhw llawn amser rwan. Mae nhw'n edrych ymlaen I flwyddyn nesaf, blwyddyn wedyn. Mae nhw'n planio blynyddoedd I ddod. A rheolwyr fel yma mae o angen I ddod I fewn i'r Seintiau Newydd. Be sydd I ddigwydd nesaf iddyn nhw, gan I weld. Ie, Malcolm, diolch yn fawr iawn. Ymddiheuriadau gyda llaw adre, os chi'n cael trafferthion sain, ni sy'n cael trafferthion sain, os chi'n cael trafferth clywed, fi chi'n clywed o Wynton Jones, na'r newyddion da fan hyn. Mae'n sefyllfa, ni'n gwrando'ch podcast chi, Malcolm, yn awgrymu bod yn gwybod pwy sy'n dod nesaf. Chi'n credu Owen? Beth yn coelio Malcolm, ond gwni weld beth ddigwyddith. Y gwir ydy, yn gwrando'r Mike Harris yn siarad yma yna, dwi'n meddwl bod y penderfyniad yma yn mynd I gostio nhw. Dwi'n meddwl bod, bod Ceycona wedi cael gêm gyfartal heddiw, Dwi'n meddwl bod y ffaith bod nhw wedi colli rheolwr rwan, mae gen fo gant o bobl yn mynd am y swydd, mae'n mynd I gymryd amser I ddewis I cael y gant yna lawr I 5-6, a wedyn cyfweld y 6 yna, dewis y person cywir. Erbyn hynna, felly fe Ceycona wedi cael bwlch. Felly dwi'n meddwl fydd Andy Morrison wrth I fodd efo'r sefyllfa sydd yn digwydd. Mi fydd y chwaraewyr yn ceisio cario ymlaen a ceisio actio fatha bod pethau normal, ond dydyn nhw ddim. Felly cynllunio am Ewrop tymor nesaf, gret, ond diolch yn mynd I fod yn gret os dyn nhw ddim yn gorffen yn bencampwyr. A dyn nhw ddim yn glwb sydd yn diswyddo llawer os o gwbl ar draws y blynyddoedd. Craig Harris yn y theadur, oedd Carl Darlington yn y fforddwr erbyn y pwynt yna, mynd I Wrexham, rhaid I ymddiswyddo, ond falle bod yn brofiad newydd I Mike Harris hefyd. Yndi, a beth da ni'n wybod ydy, mae enillwyr a clybiau mawr sydd I arfer ennill, maen nhw'n gollwyr gwael. Felly mae colli'r gyngred tymor dwytha I Ceycona wedi brifo, a mae hynna'n iawn. Sut da chi wedyn yn ailadeiladu, ond dwi'n meddwl jyst yr amseriad yr holl beth, hanner ffordd drwy tymor a mwy, yn dod I fewn I gyfnod mor bwysig, dwi jyst yn meddwl mae'n mynd I roi gormod o hwb I gwrthwynebwyr nhw, I Ceycona felly. Gwni weld sut maen nhw'n ymateb heddiw, ond dwi'n meddwl yn y tymor hir, fydd o'n yn ailfeddwl y penderfyniad mawr mae wedi wneud. Ie, chi'n cael y teimlo, bod e'n sicr I hunan fan yna, Mike Harris, ond diddorol gwrando arno fe. Dewch chi'n edrych yn ôl o'r bopeth sydd wedi bod yn digwydd heddi a dros yr wythnos diwetha yn uwch gyngrair Cymru, achos hoi yn y gyngrair am bron I 3 mis, so rydyn mae'r gemau nôl mewn steil, a mae Ceycona, maen nhw'n dal I fynd, dyma nhw yn y Flint, gêm ddarbyr Flint, Mike Wilde yn sgorio, 9 munud I fynd, ennill nosbarth o gol I ddim, gol hwyr. Oedd hynny yn 9 fuddugoliaeth yn olynol iddyn nhw, a ni'n gwylio Hwlffordd heddi, ond fe ildio nhw yn hwyr I golli ganol wythnos yn erbyn Aberystwyth. Lee Jenkins yn cael honna. 95 o funudau ar y cloc I Aberystwyth gael honna. A wedyn ni,
Mae hyn wedi bod yn digwydd pnawn Mac, mae Caernarfon di ennill yn y Flint o 2 gôl i ddim. Y Cofis yn mynd yn dda ar hyn o bryd, i fod yn deg iddyn nhw. Gareth Edwards gath y gyntaf, rhain i gyd yn yr ail hanner gyda llaw. A Sean Bradley yn neud 1 2 i ddim. A'r Flint dim byd yn mynd yn iawn iddyn nhw. Neil Gibson wedi dod mewn. Ond dwi'n gallu newid y patrwm. Ond y tipyn mwy cystadleuol, ond dal i fod yn colli. Mae'r Bari di ennill o gôl i ddim yn ebyn Aberystwyth. Nat Jarvis gath honna, ac oedd honna yn hwyr iawn. A'r un arwydd y cawl am hynny yw, Pen y Bont yn ddisgwr yn erbyn Ceyconna. Oedd Ceyconna di ennill 9 yn fel wedyn ni. Ddim yn gallu cyrraedd y 10. Ond maen nhw wedi cipio pwynt. Mae Pen y Bont yn neud mor dda. Mae hwnna'n gynnyniad mawr. Dre Newydd ar dan ers i'r gyngrair ail ddechrau. 2 i Tyrone Ofori, 2 i Jordan Evans. Problemau i'r Met yn parhau. Maen nhw wedi colli 5 yn a'r bala di ennill yn y derwyddon sydd ar y gwylod. 2 i Shannon, Venables yn sgorio. Da ni gosod o'r fainc gyda llaw. Dych chi weld y tabl, sut mae hyn yn effeithio pethau. A fel yna, mae'n effeithio pethau. Felly, triffwynt yw'r bwlch, Owain, maen nhw dal yn ddi, ond maen nhw gymaint i'w drafod. Caernarfon yn mynd lan i'r chweched safle pwysau ar Hwlffordd, ond a'r Seintiau sydd dan fwy o bwysau pnawn yma. Dwi'm yn gwybod lle i sbio dol, mae'n gymaint yn mynd ymlaen. Mae'r 4 gwylod wedi colli. Mae frwydro ym mhob un safle sydd yn gwneud ti'n gyngrair mor ddifyr. O ran heddiw, ia, mae'r Hwlffordd, maen nhw'n cael tymor da. Fyny a lawr, dyn nhw'n mynd i gael y cysondeb i orffen yn y 2, 3, 4 ucha. Maen nhw'n cael tymor da, bron fydden nhw'n teimlo bod y pwysau gyd ar y Seintiau Newydd. So rwan mewn sefyllfa, fydden nhw wedi disgwyl gweld Ceyconna'n ennill. Maen nhw rwan mewn sefyllfa, os da ni'n ennill heddiw, da ni yr un pwyntiau, da ni reit yn ei chanol unwaith eto, bod y newid wedi digwydd efo pwy di'r rheolwr. A beth sy'n taro chi, mae rhai clybau wedi cryfhau, mi oedd na doriad, bron 3 mis, fel o'n i'n gweud wythnos diwetha, rwy'n fel y Dre Newydd, allan nhw gyrraedd y 6 ucha, maen nhw'n bell tu ôl Caernarfon, ond y ffordd maen nhw wedi chwarae, ennill 2 allan o 4, mae'r wythnosau ôl yma, a maen nhw'n chwarae 2 waith yr wythnos, mae pethau mynd i newid eto. Yndi, mi fysa'r Dre Newydd wedi bod yn siomedig iawn efo sut oedd y tymor yn mynd, ond mae'r toriad wedi helpu nhw. A fel yma'n gweithio, mae yna rei yn mynd i fanteisio ar beth sydd wedi digwydd dros y misoedd dwytha, Dre Newydd yn un o'r rheina, ac eraill sydd ddim. Felly mae'n ddifyr gweld pwy fydd yn cael y gorau ohoni, ond mae be da ni'n weld yn y gwylod rwan, y 4 gwylod na, Met Caerdydd, tymor siomedig iawn hyd yn hyn, ydyn nhw'n cael eu llusgo fewn i ryw frwydr i aros yn y gyngrair, mae'n hynod ddifyr. A cwestiwn arall yn ei daflu mewn yn wythnos nesaf, a fydd unrhyw un yn disgyn i dal i ddisgwyl be fydd yn clywed neu be fydd yn digwydd o ran y cyngreiriau is. Gawn ni fwy yn newyddion am hynny wythnos nesaf o bosib, ond pêl-droed byw sydd i ddod nesaf, chwaraeon yn parhau ar S4C, mae'n mewn brawn prysur yn barod. Tîm Rygbi Cymru di ennill wrth gwrs, ond fan hyn, y Seintiau Newydd yn cwrdd â Hwlffordd yn y gorllewin gwyllt. Dewch nôl ato ni. Mae hon yn mynd i gyrraedd y brig.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croeso nôl ato ni, mae'n braf bod yn Hwlffordd ar gyfer y gêm fyw pnawn yma. Hwlffordd yn cwrdd â'r Seintiau Newydd yn uwch gyngor Cymru JD. Just i weithio chi, Abertawe wedi ennill yn Luton yn y bencampwriaeth. Mae Caerdydd Newydd colli gartre yn erbyn Watford. Watford yn mynd uwch ben Abertawe i'r ail safle. Nw'n ni drafod lot mwy am hyn ar ôl ni drafod y gêm yma. Hwlffordd erbyn y Seintiau Newydd. Dewch ni glywed gan y rheolwyr cyn y gêm yma. Wayne, your opponent sent shockwaves through the league last week with their managerial change. What's it been like for you in terms of preparing for today's game? Well, we had a difficult game Tuesday night, you know, disappointing result. So we've had to reflect on that on the back of a good win last Saturday. So, you know, we've obviously done a bit of detail in terms of what to expect. We've seen them watched, obviously, last Saturday with their game against Bala. And to be fair, they don't normally change their game. But obviously with new management in now, they may look to tinker things. But things will, you know, stay the same for ourselves. We'll try to be hard to beat and hope to catch them on the counter-attack. You've said recently that the team needs to be a lot more ruthless. Greg Draper, he starts today. He'll definitely bring that to the side. That's it, yeah. We've touched on it this week, I think, in terms of, you've hit the nail on the head in terms of ruthless, you know, being relentless, aggressive going forward. We've got those type of players, and I don't think we've kind of done that enough over the last, albeit Rev reminded me the other day we're top scorers, but it's irrelevant sometimes if, you know, if you're not getting the points on the board and you're slipping up and drawing games. So we need to get back at that, doing what we do, doing what TNS teams do, and that's, you know, that's being, yeah, relentless, ruthless, and every team coming off the pitch thinking they don't want to play them again. You also sent shockwaves by announcing the signing of Jazz Richards. How excited are you to have him as a part of the squad? Yeah, it's huge for us. You know, I think it's a bit of a statement. A signing of intent, how the club wants to go with the new chairman and the new ideas, and bringing a high-profile player there too. You know, young players with good ability, I think, can only better us. So, you know, in the context of that, we're really pleased, and obviously he's settled in really well. So, fingers crossed he can perform. And looking ahead, 3 of your next 4 games are against teams in the lower half of the table. It's an excellent chance to regain momentum, isn't it? Yeah, it is. Although, you know, there's a lot of teams fighting for different things at the moment. So, as long as we're mentally right and we prepare as we do every week, and then we just, you know, touch on that ruthless side again, be a little bit more clinical, and I'm sure the goals will start coming again, and so will the points. Our main objective, and I've said it throughout, is, you know, to stay 10th or above. That doesn't change. If it takes us into the top 6, great. But from where we are and what we're planning, there's no pressure on us to do that. As long as, you know, we stay strong and compete how we want to, we'll be fine. Sian a Dafydd gyda Wayne Jones a Chris Sargent, dim Scott Rysco. Mae dal yn od. Edrych ar y wyneb newydd o ran y Seintiau. Unrhyw wythnos arall, mae'n siŵr mae Jazz Richards yn dod i'r gyngrair, bydde stori fawr y gyngrair. I rai sydd ddim yn cymryd gymaint o sylw hynny, falle bod hwnna'n fwy o stori na Scott Rysco yn colli i swydd. David Cottrell yn y gyngrair, Jazz Richards y ddau ma, yn Euro 2016. Pam bod nhw'n y gyngrair? A dyn nhw ddim yn chwaraewyr sydd yn hen iawn, dyn nhw ddim yn ei 30au, yng nghanol i 30au yn dod tuag at y diwedd. Mae nhw'n agos tuag at y 30, a dwi'n meddwl bod nhw jyst yn chwaraewyr sydd eisiau mwynhau pêl-droed eto. Mae'r byd pêl-droed, fod pawb, nifer o bobl, nifer o blant bach eisiau bod yn pêl-droedwyr, dyna di'r freuddwyd. Dydy bod yn y byd na wastad, ddim yn freuddwyd, ddim yn ddelfrydol. Felly dwi'n meddwl bod nhw'n ddau enghraifft, Jazz yn enghraifft da, di oriod i ffeindio cartre. Mae'n chwaraewr da, chwaraewr talentog, eriod i bod, wastad i bod. Uwch gyngor Lloegr, gyda Caerdydd ac Abertawe. Di oriod wedi ffeindio cartre lle mae'n chwarae'n reolaidd a bod mae'n siŵr yn teimlo yn bwysig unrhyw glwb. Felly, o'n i'n weld yn dod i fewn, gwen ar ei wyneb, mae o jyst eisiau chwarae pêl-droed a mwynhau. Felly fyddwn ni'n edrych ymlaen i weld sut argraff geith ar y tîm yma. Ie, y ddau, fe a Cottrell yn y gyngrair, maen wedi cael eu problemau. Jazz Richards sôn oedd colli diddordeb ym pêl-droed. Ond mae rai bod rhywbeth i newid o fewn y gyngrair, un o bod nhw'n edrych tuag at y gyngrair. Mae rai bod e'n opsiwn iddyn nhw dyddiau yma. Wel, dwi'n meddwl bod yna deimlad o ddod yn ôl adra. Lle bynnag mae'r chwaraewyr yma'n yn byw, lle bynnag maen nhw'n ffeindio i cartra nhw. Bod yn ôl adra, ddim yn gorau teithio'n rhy bell, a mae'n jyst mwynhau pêl-droed. Ond yn fwy, dwi'n meddwl, i Hwlffordd, mae o yn dangos, oedd Wayne Jones yn sôn, mae'n dangos lle maen nhw eisiau mynd. Oherwydd maen nhw'n mwynhau pêl-droed leni, dim pwysa, oherwydd dyn nhw ddim yn mynd i syrthio. Felly maen nhw'n gallu mwynhau y tymor, ond wedyn mae dod a bechgyn fel Jazz Richards i fewn yn
gwneud i rywun feddwl, lle mae hein eisiau mynd nesa, a dwi'n meddwl bod nhw'n sbio neu uwch na just aros yng nghanol y tabl. A ni'n mynd i oli am Chris Sargent, fi'n cofio gyda Jazz Richards, chwarae Gaerdydd ac Abertawe. Beth am ei canlyniadau nweddi, mae Abertawe'n ennill o gol i ddim eto, heb chwarae'n dda yn Luton, a'n sydyn Caerdydd yn colli fy tro cyntaf yng nghyfnod Mick McCarthy yn erbyn Watford, sydd wedi mynd i'ch ben Abertawe. Mae Abertawe'n chwarae Watford gymol o'r tymor gyda llaw. Wel, ddim yn aml, dwi'n meddwl mae cefnogwyr Abertawe eisiau gweld Caerdydd yn ennill, ond mi oedd heddiw'n un o'r dyddiau yna. Watford yn dîm da, a maen nhw'n gwella fel mae'r tymor yn mynd ymlaen. Gret Abertawe ddim yn perfformio ar ei gorau ers chydig wythnosau rwan, ond maen nhw'n cael canlyniadau da. Dwi'n gweld y rheolwr, y tîm yn cael lot o stick gan gefnogwyr, ond byddwch yn hapus ac yn fodlon efo lle ydych chi, a gobeithio fydd y perfformiad yn gwella yn yr wythnosau nesaf. Dyna ni, chi'n gwrando, Owen Tudur-Jones yn gweud i pawb i fod yn hapus a fod yn fodlon. Dych chi Abertawe yn mynd amdani yn y bencampwriaeth, Caerdydd ddim yn bell tu ôl chwaith, a byddwn ni'n mynd amdani pan ddewn ni nôl fan hyn. Hwlffordd yn efo y Seintiau Newydd, mae'n fyw o'r S4C. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw. Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm. Yw Hwlffordd yn gallu achosi sioc fan hyn yng Nghoes Oswald. O, mae Leo Smith i colli honna. Mae Wilson mewn!
Mae'r ergyd yna yn heiddi, dathlu mewn steil. Mae'r croesiad mewn. O, mae Clark mewn digon o le, gormod o le. Traed Lewis yn gyflym. Nawr, te mae rai fo hwnna yn trasmotyn, dydi? Cool fel cucumber, dyna nhw. Mae'r golwg i aros ar ei linell, a mae honna di mynd mewn, a mae'r Seintiau yn gyfartal 2-1. Will Smith, mynd i hun, a mae'r golwg i gollwng ni! Mae di gollwng ni am Siomi Hwlffordd. Os fydd hi unrhyw beth fel y gêm ddiwetha rhwng y ddau yma, bydd hi'n gêm o hanner heno. Hwlffordd yn Seintiau Newydd. Y Seintiau Newydd ennill 2 gol i 2. Gol gyda llygol ar gêm, pwy na lai yn ennill honna. A Owain, cyn i ni fynd draw'r pwynt sylwebu, popeth sydd wedi digwydd o ran y tîm yma'r Seintiau wythnos yma. Newid rheolwr, crisis Mr Picton yn gweud y Common Midfield. Ar ôl i Cey Conor gael gêm gyfartal, os yn allan nhw, bydden nhw'n ôl ar y brig. Dim problem. Yn union. Maen nhw reit yn ei chanol un dydi. A bydden nhw'n gobeithio, oedden ni'n sbio'r gêm ddwytha yn erbyn y 2 glwb yma. Efallai bod y math yna performer, bod nhw wedi ennill y gêm yna. Dy'r Seintiau Newydd ddim wedi arfer cael ofn gartra yn erbyn clybio fel yr Hwlffordd. Felly yn amlwg mae y clwb, mae Mike Harris yn chwilio am fwy. Gown ni weld os da ni'n gweld mwy yn dechrau o dan arweiniad Sargent heddiw. Sôn am ddechrau, Greg Draper yn dechrau un o bynciau mawr cyfnod Scott Driscoll, oedd y ffaith bod Greg Draper er bod yn ennill y sgidiau air. Anaml iawn, oedd yn dechrau gêm iddyn nhw. Felly mae fe'n dechrau yno, dewch i weld sut mae'n mynd. Felly cofiwch am y bottom coch. Remember, we got English language commentary on the red button. Tommy Morgan and Mark Jones waiting for you there. Disgwyl dan ni yn y pwynt sylwebu fan hyn yn Hwlffordd. Malcolm Allen a Mike Davies. Diolch Dylan, gyda Cey Conor yn gollwng pwyntiau ym mhen y bont y prynhawn yma. Mae'n y gyfle iraidd i'r Seintiau ddychwelyd i'r brig a buddigoliaeth yma yn erbyn Hwlffordd. O ran yr adar gleision, gêm adre ola cyn yr holl, bydd e 3 phwynt. Maen nhw 3 phwynt tu ôl y cofis yn y ras am y 6 ucha. O ran newyddion tîmau, o Hwlffordd, mae Wayne Jones yn ei 3 newid y tîm gollodd yn Aberystwyth canol wythnos. Mae Michael Turner ar fenthyg o Leeds yn dychwelyd yn y gol. Cyn chwaraewr rhwladol Cymru Jazz Richards yn cychwyn i gêm gyntaf yn uwch gyngradd Cymru a Kieran Lewis nôl yng nghanol ca. Ond maen nhw heb Elliot Scotcher a Jack Wilson. O ran y Seintiau ar ddiwedd wythnos gythryblus, Chris Sargent, y rheolwr dros dro yn gwneud 2 newid, gyda Tom Holland yn lle Routledge a Greg Draper yn lle Roscoe. Newid system i Hwlffordd 4 yn y cefn heddiw, 3 yn y cefn di bod yn y 2 gêm dwytha, 3 yn ganol cae, o Josh Richards fo fydd yn eistedd yma'n gwarchod ran midfield, Shepherd Roll, ydy bach mwy ymwysodol ddefo Fawcett Williams, llawn goliad sam o'r un. Ac i'r Seintiau Newydd, da ni'n gweld y 3, mae Leo Smith, Tom Holland a Redmond yn ganol cae. Nid Redmond systa heddiw, Holland a Smith, enwedig Leo. Nid bo fydd yn y rôl rhif 10, mae Tony Draper, Robles a Sislevich, nhw fydd yn lledu'r chwarae i cael y crwysiadau mewn. Wel, Josh Richards, 6 mlynedd nôl, oedd o'n marcio Kevin De Bruyne allan o'r gêm i Gymru yn y byd gwlad Belg, a mae o rwan yn y Hwlffordd. Na chi arwydd da iawn i Hwlffordd, 29 oed. A Greg Draper, nath ni gweld Chris Sargent yn dweud, clinical a digyfalawd. A mae enwa canol hwn o flaen y gol yn ddau yna. Ein dyfarnwr y pnawn yma yw Mr David Morgan, y trwetha i ddefyddarni fan hyn yn Hwlffordd. Nath ei enafu yn yr hanner cynta yn y gêm yn erbyn Hwlffordd, gobeithio geithau 90 munud llwyddiannus heddiw. A'r chwaraewyr yn cymryd y glin er mwyn dangos nad oes lle i hiliaeth mewn pêl-droed yn chwaraeon na'r gymuned. A Hwlffordd sy'n cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwith i'r dde i gêm ola yma ar ddôl y bont cyn yr hollt. Maen nhw 3 phwynt tu ôl y cofis. Wnaethon nhw chwarae fan hyn disadwn diwetha, Malcolm yn erbyn y Met, nhw'n dda yn yr hanner cynta, yn warthus yn yr ail ac yna colli canol wythnos yn erbyn Aberystwyth. Bas ymlaen, mae'n git gornel gynta o fewn hanner munud a'r Seintiau yn cychwyn ar y drod blaen. Ie, nathon ni weld yn syth yma nad o. Just Tancock yn gorfod dod ar draws, doedd. Yn sydyn iawn. Redmond wedi wneud yr hediad, a rwan Siawns yn y munud cyntaf yma. Di wneud y golwr dan bwysau. Bydd yn edrych yr oer bêl yma ar ben Michael Turner gan gymeriad un nath arwain at y buddigoliaeth ar neuadd y parc. Chislevich nôl allan at Leo Smith. Smith yn edrych ac yn cael cyfle i groesi ar y foli. Mae'n cael ei chlirio gan Hwlffordd.
A dyma ble mae Hwlffordd yn beryglus wrth ymosod. Bas ymlaen, chwilio am Ben Fawcett. Mariet yn gwneud yn dda yn erbyn Danny Williams. Y bêl yn rhydd. Nid y cyffyrddiad orau gan Ricky Watts. Pen pella, Watts yn gapten heddi. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol, dydi, i weld sut mae'r Seintiau Newydd yn ymateb i wythnos mawr iddyn nhw o rangodd i wrth y cae. Sut maen nhw'n ymateb ar y cae. Ac hefyd, fydden nhw'n gwybod y sgôr o be mae Cei Cona wedi gollwng pwyntiau prawn yma yn Pen y Bont. Dim cam sefyll, cyfle cynnar fan hyn, mae'n cael ei ffynnu nôl yn mynd y Cwrt Cosby. Arbennig gan yr amddiffynwr. Wel, a troed de Leo Smith doedd. A ti'n meddwl, safon just... Mae ti trio pasio i mewn, fi'n dall. Ar ei droed cryf o. Gwych yn cael ei dynnu nôl. Mae'n cael ei bach o look o fanna. Mae'n mynd am pwer. Ond i bod sef wedi ella jyst codio yna. A jyst crymanu mewn i gornel. Watts o taflunan o flaen y bêl. Y bêl nawr gan Mariet. Chwarae am y neddgar. Y Seintiau yn ymlygu hunan yn y funudau agoriadol yn dominyddu meddiant yma. Maen nhw'n teimlo yn y gol cynnar i gael yma'n hyn. Setlo nhw lawr. Chislevit sy'n mor beryglus, sy'n mor pasgell mae'n chwarae. 2 gawr yn y cefn gyda'r Seintiau. Brian Astles a Blaine Hudson. Wel, Mariet yn codi law fyna oherwydd yr hael. Malcolm ni'n cael yr un trafferth. Ti'n gwybod mwy na fi, man. Lewis nôl yn y tîm heddi. A hynny yn absynoldeb Elliot Scotcher, sydd yn marn i mynd i fod yn golled enfawr i Hwlffordd. Mae'n cael tymor arbennig iddyn nhw gan o'r car. Ac Jim Dysfo, ti'n sôn am Jack hefyd. Y ddau nhw allan o'r tîm am dipyn dydy. Dim am fyddefnos sair wsos allan mi byd bach fwy. Ddau wedi cael gymaint o ddylanwad. A beth dwi'n licio, dyma Wayne di wneud yma, y rheolwr tîm ifanc sydd ganddo fo. Dim llawer o brofiad. A gred gweld rhywun fel Jas Richards yn dod efo'i holl brofiad sydd ganddo fo. Pas net fanna. Shepherd. Oedd y gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm yma yn glinker Malcolm nôl ar neuadd y parc. Hwlffordd mor anlwcus i golli'r gêm honno yn yr eiliadau ola. Oedd yn mynheddu colli gweithio, fydd y ffordd nath nhw fynd ar gêm at y Seintiau Newydd. Tîm sy'n newi cael dyrchafiad i fyny o'r adran is a mynd i neuadd y parc a mynd ar gêm at y Seintiau Newydd ac y ffordd nath nhw chwarae y diwrnod yna. Pan mae'r rheolwr yn cael ei ddiswyddo, Malcolm, beth yw'r effaith ar y chwaraewyr? Maen nhw'n amlwg, maen nhw eisiau creu argraff ar Chris Sargent. Mae rhaid ni fod yn realistig yma'n hyn, a dros dro ydy Chris Sargent. Da ni'n gwybod yn y gorffennol, mae fel arfer y Seintiau Newydd yn edrych tu mewn i arwyddo rheolwr newydd. Oherwydd maen nhw'n gwybod sut mae'r clwb yn cael ei redag. Mae Chris Sargent yn mynd i fod yn allweddol yn y clwb yn symud ymlaen. Mae'n fforddwr da. Mae'r chwaraewyr wedi mwynhau ymarfer wythnos yma efo sesiynau fo. Felly bendant fydd o'n ran o beth sy'n mynd i ddigwydd yn symud ymlaen, ond mae yna reolwr newydd yn mynd i ddod i fewn wrth gwrs ac is-reolwr newydd, a fydd Chris Sargent yn ran o hynny. Ond mae'n brofiad da iddo fo i ysbrydoli'r tîm a cael nhw ennill gema. Sa'n byd gwell na hynny i fo cael ei bach o brofiad. Oce, nhw ddim chwaraewr reolwr neu hyfforddwr erbyn hyn, a well record, mae 19 plws gyda'r Seintiau Newydd. Oes tad. Ydych chi byth gwestiynu be mae'n ennill fel chwaraewr, ond newid o chwaraewr i fod yn reolwr yn holl o wahanol fel da ni'n gwybod. Ac i symud i'r lefel nesaf, dyna di broblam di'r Seintiau Newydd ddim wedi wneud yn y blynyddoedd. Maen nhw wedi curo, ond maen nhw wedi bod yn hynna botlon efo'r llwyddiant maen nhw wedi gael yn lle gadael i marc yn Ewrop, a dyna mae'r Seintiau Newydd a Mike Harris angan a dyla nhw wedi wneud erbyn hyn. Oherwydd, ella wneud un clwb arall yn y Cyngor Cymru wneud o'i blaen nhw. Wedi bod gyda'r clwb ers 2006, 19 o dlysau gyda Chris Sargent. Am chwaraewr.
chwarae da gan Leo Smith i gadw'r meddiant i'r ymwelwyr. Dyma Blaine Hudson sgoriodd y gol bwysig yn neuadd y parc i sicrhau'r triffwyd y tro diwetha i'r tîmau i gyfarfod. Dydyn nhw os y pwynt di'n sydyn iawn. Bydden nhw eisiau creu argraff. Beth bynnag ydy, mae Mike Harris yma hefyd y cadeirydd. Bydden nhw eisiau creu argraff. Ac gadael i marc ar y gêm yma. A neu siw bod nhw'n ennill oherwydd beth sydd wedi digwydd praw yma. A wedyn nhw'n nôl ar y brig yn edrych lawr. A wedyn deud eto, come on then, daliwch ni os rai ni. Os rai chi a wedyn curo bob gêm. Mae rai chi fod efo'r meddylfryd penderfynol na. Drosedd gyntaf gan Jazz Richards yn yr uwch gyngrair. Dan Redmond sydd ar arwydd. Mae'r ddau amddiffynwr mawr fydd y target yma. Yna'n gic rydd sal iawn, ond Hwlffordd yn ildio'r meddiant. Mae nôl gan Redmond. Redmond tuag at y postyn pella, mae'n cael ei chlirio. Redmond yno eto dros y Seintiau. Allan at y profiadol Simon Spender. Y Seintiau, ond wedi colli un gêm y tymor hwn, oddi cartre yng Nghei-Conna. Y record oddi cartre nhw'n dda, di ennill 6, colli ond yr un. Ddim yn ddigon i Mike Harris. Cyfle i groesi, mae'n groesio dati ag at Draper, mae dros ben Draper. A Hwlffordd yn gorfod mynd yn, wel, nhw'n ceisio mynd yn hir, mae'n syth at Marriott. Marriott at Redmond, y trionglau bach pert yn dechrau ymlygu hunain fan hyn gan y Seintiau. Holland, nôl yng nghanol car. Wel, maen nhw yn... Oedden ni mewn ffordd wedi chwarae 4 yn y cem, yn chwarae 5 yn y cem, fel 3 a y ddau wing-back mam, a Jazz Richards yn chwarae fel 1 wing-back a Summerfield yn chwarae fel 1 arall. Ie, bas yma yn gan Marriott yn rhy bell o flan. Redmond. A chyfle i Hwlffordd gael ei gwynt atynt. A mae hwn yn gwneud gwaith da yma yn Hwlffordd. Wayne Jones wedi arwain nhw i mewn i uwch gyngrau'r Cymru. Ac fi'n siŵr taw y nod oedd i arwys yn yr uwch gyngrair, ond maen nhw nawr dim ond 3 phwynt tu ôl y cofis yn y frwydr am y 6 ucha. Ie, ac mae'n mor broffesiynol yn ffordd mae'n siarad rwan hefyd. A mae'n rhaid chdi, mae o yn realistig efo'r tîm sy'n ganddo i flaen, ond maen nhw'n cael blas o'r uwch gyngrair tymor hyn. A adeiladu ar y blas yna wedyn tymor nesaf. Os ydyn nhw'n cyrraedd y 6 ucha neu y 7fed safle na tymor hyn, mae yna'n bonws. Dwi'n meddwl wneud siŵr bod nhw'n yn yr uwch gyngrair dod tymor nesaf wedyn cryfhau eto. Dyna di'r nod. Y broblem sydd wedi bod eriod yn Hwlffordd yw bod nhw'n bach o tîm yo-yo ac yna lawr yn sydyn. So ddim cysondeb yn hynny agos i'r ardal chweith. Mae yna rhywfaint nawr o fuddsoddiad yn y clwb. Bydd yn golygu gobeithio sefydlogrwydd yma yn y gorllewin. Bêl hir. Chwilio am Robles. A fe fydd hi'n dafliad i'r Seintiau pen pellach. Spender yn ei chymryd i yn gyflym. Smith wedi parhau ei rediad. Smith yn mynd yr holl ffordd. Rediad arbennig gan Leo Smith allu ffeithio ni ddyn nhw. Just y cyffyrddiad ola na yn mynd hedag oddi wrtho fo. Yr 1, 2, 2 waith. Just y twyllo fynd ar ei droed de, tynnu nôl ar droed gweithio, just y cyffyrddiad ola na. Just ar hedag oddi wrtho fo wedyn yn llithro. Oedd o beth yn mynd i sgorio rongl yna beth bynnag. Wel, y drosedd gan Curtis Rees. Oedd bach yn hwyr doedd. Ddim mwy na hynny, ddim cadw meli. O, hon oedd y rediad. Ydych ydi 1, 2 efo Draper fyna, cyffyrddiad campus, wwan ta. Just twyllo fynd ar ei droed de. Oedd y cyffyrddiad yna wedi mynd o'n bellach yn wrth y gol. Oedd rongl rhy dyn, lle oedd o'n gorau trio troi ar ei eto. Ond oedd ddithro reit ar y bêl. 10 munud i chwarae, di sgor yma ar ddôl y bont. Y gigrydd at y postyn pella. Dyna di'r pethau mae Leo Smith yn medru wneud y wahanol, rhedag efo'r bêl o ganol cae. Oedd e fel sef e'n arnofio fyna. Oedd e'n wych, jyst gweld e'n Dwi wrth y modd i wylio fo'n wneud hynny. Does yn llawer yn y gyngran yma sa'n medru wneud hynny. So mae mor special i weld chwaraewyr ganol cae sy'n medru rhedag heibio i dyn.
Tecnag eibau chwaraewyr. Ti angen nhw, enwedig pan ti dan bwysau fel tîm, gynnwch chi rhywun sy'n unwaith mae ar y pêl, ti'n gwybod, byddwch chi symud y tîm i fyny, a rwy'n mynd i'r rhedeg efo. Bêl adlamu ac mae allan am gigornel arall i'r Seintiau. Ti'n gwybod, ni'n siarad y sydyn dyn nhw blaen, bod Joe Williams a Gareth Edwards o Gynarfon, y captain a'r is-reolwr. A ti'n gwybod, nes i ofyn nhw pwy di'r chwaraewyr gorau maen nhw wedi chwarae fo. Y ddain nhw'n deud Leo Smith. A mae'n da flwyddyn o ddo hwnna. Gigornel gan Leo Smith, bydd e'n cremanu ddim mewn o dan y bar, dwi'n siŵr, lle mae Hudson a Gastles yn disgwyl amdani. At y postyn pella, mae Turner yn dyrnu'n ddewr rhwng y chwaraewyr. Hwlffordd yn cael ei gwasgu nôl yn hanner ei hunain. Dwi'n credu nhw'n chwarae yn erbyn y gwynt hefyd yn yr hanner cynta yma. Mae Corey Shepherd. Yndi, maen nhw yn chwarae yn y gwynt yn hollol iawn, a mae'n neud bach waniath. Ti'n gwybod beth? Ti'n gwybod panic o llawer? Mae'r bêl hir o'r cefn wrth ymysodiad. Mae gan Fawcett yn chwilio am ei partner Williams. No, mae'n mynd cyfle mergyd. O, dyna chi arbediad ardderchog. Corey Smith, Corey Shepherd oedd ar ergyd. A Paul Harrison, Pryn, mae wedi gweld y bêl, ond am arbediad Malcolm. Mae'n dod o'r wrth y postyn y diwedd, dwi'n meddwl. Mae'n taro... Dwi'n siŵr nath i fynd o'r wrth gwylod y postyn. Ond, mae'n mynd un ffordd. Mae'n crymanu o ddiwrtho fo, mwy na ddim byd, a mae'n cael ei law cryd i. Gigornel gynta Hwlffordd, cael ei chlirio. Cyfle i'w lledu ddi, nôl allan mae'n mynd, ond y Seintiau yn clirio yn gyffwrddus. Ergyd hyfryd gan Corey Shepherd yn gweithio Paul Harrison. Cyn chwaraewr Cambrian yn Clydach, enillodd gôl y tymor. Gyda gôl yn erbyn Rhyl yng Nghwpan Cymru. Dyma Chislevich i gyfle cyntaf i redeg at Jazz Richards. Mae yna ddau yn disgwyl am y croesiad, a mae'n cael ei ffenio dros y trawst. Ond arwydd o berygl Chislevich ar yr asgell. Wel, mae'n anodd ydy. Unwaith mae o'n dod i fewn yn ôl ar ei droed de, sut fedrith yr amddiffynwr cael bloc ar ei. Mae'n un peth ochr arall ydy. Os pan mae Mwlyn allan yna, pan mae o'n dod i fewn, a wedyn pan mae Robles yna heddiw, pan mae o'n dod i fewn yn droi chwith ar ei ti fewn, mae'n anodd cael y bloc. Mae'n eich gael dy chwarae'r ganolchau i ddod ar draws i wneud i faint o help i chdi. Redmond y tro hwn. Turner yn hedfan trwy'r awyr i ddyrnu ddyn glir. Fawcett yn ceisio gwasgu'r bêl yn ôl mewn i hanner y Seintiau. Mae wedi bod yn llwyddiannus. Holland, yr unig newid yng nghanol ca yn lle John Routledge i wahardd y prynhawn yma. Dwi'n disgwyl i Chris Sargent i ddweud mwy o newidiadau gan ystyried pwynt yn unig yn erbyn y bala, cyfle i osod i stamp. Na, do'n i ddim i ddweud gwir. Draper, mae Holland, oedd yr unig ddau. Dwi jyst yn meddwl, maen nhw wedi mynd yn dîm, mae'n hawdd i ddarllen. Os na dyn nhw yn chwarae, tempo ychal i'w gêm, di'w cryfdan nhw, dyn nhw ddim yn mynd i ennill. Maen nhw'n rhedeg allan o syniad, asgwrn nhw ddim plan B. Ni'n meddwl fyna ynglyn â rhediad agoriadol Chislevich lawr y chwith fyna. A pawb yn gwybod bod eisiau dyn nhw mewn ar ei drod dde. Dau amddiffynwr fyna, ni hala fe lawr yr asgell. Mae'n wannach ar ei drod chwith. O, di mae o'n. Dyma Richards, 14 cap i Gymru. Braf gweld y chwaraewyr yma yn dod lawr i chwarae yn uwch gyngrair Cymru. Dwi'n wedi chwarae yn is ar bencampwriaeth. Yn ei holl yrfa, ni cynrychioli Caerdydd a Abertawe a Fulham.
cael y teimlad cyn y gêm Malcolm fydde Seintiau Newydd yn dominyddu'r meddiant, a dyna beth sydd wedi digwydd. Cwestiwn yw, ydyn nhw'n gallu torri lawr ar ddiffyn cadarn Hwlffordd? Mae hwn yn challenge mawr. Mae nhw wedi bod yn ymarfer amdan yr wythnos yma y Hwlffordd. Rydych chi weld hynny. Mae fe'n llinell fesur iddyn nhw sy'n maen nhw'n chwarae yn erbyn y Seintiau. Chislovich yn erbyn, Jazz Richards yn cael ei dacl mewn. Tacl bwysig gan Jazz Richards ar Chislovich. Ie, da ni wedi gweld honnyd hyn llawer gwaith o. Jazz ddim yn mynd i gael ei giro gan cyflymdra Chislovich. Just yn deitho fo, dos lawr yr asgella. Dwi'n mynd i gael i ddeud siw bod fi'n gwarchod hwnna, a na lithro i fewn a cicio fewn erbyn chdi. Just yn ddydio'i brofiad hefyd. Ddim yn cael ei dwytho o gwbl efo'r cyflymdra. Mae pawb gofyn y cwestiwn pam mae o yn Hwlffordd. Mae'n cael ei ryddhau gan Gaerdydd rhaf dwytha. Pam nath o'n dewis clwbiau proffesiynol llawn amser ar... Da'r cwestiwn yn hawdd, mae'r ateb yn hawdd i fi. Just hapusrwydd de. Hapusrwydd i chwarae gêm yn ôl. Chwarae da gan Hwlffordd lawr yr asgell. Chwith yna mae Williams o gwmpas Harrison. Tryn maen nhw wedi bod yn hanner y Seintiau, maen nhw'n croesi. Dyma Lewis. Y peniad allan. Corey Shepherd yn ergydion i'r siarad fel mewn, a mae Hwlffordd ar y blaen. Wel, nath e taro'r postyn rhyw 5 munud yn ôl. Mae Harrison yn cwyno, ond mae Corey Shepherd wedi rhoi tîm Wayne Jones ar y blaen. 17 o funud wedi chwarae yma ar ddôl y bont yn erbyn rhediad y chwarae yma, rhaid dweud Hwlffordd 1, y Seintiau Newydd dim. Be mae o'n cwyno amdan de, mae Fawcett di mynd reit o flaen Harrison yn y gol, a mae'n deud mewn cam sefyll. Hwna oedd y rhediad yma na. Da ni'n disgwyl rwan de, ta mae'n allan i cwrs Cosby. Edrych allan yma safle Fawcett yn y canol. Mae'n cael y bêl, mae'n cael yr ergyd Shepherd a draws y golwr. Mae Fawcett yn llithro i mewn o'i flaen o, a mae Harrison yn meddwl bod o'n mynd i gael cyffyrddiad, felly dod o ddim yn mynd lawr am y bêl i gol cynnar. Edrych a... Wel, dod o ddim yn cam sefyll anyway yn y man ni. Mae'n gret o gol. Dim cwyno, felly sy'n rhaid chdi egluro. Mae hwnna'n gol dda. Mae yn heiddi gol fo, mae Shepherd wedi bod arbennig yn y gema hyd yn hyn. Cadw i lawr, cyfeiriad cywir, digon o bwer, Ciro Harrison, reit yn y gornel. I gol gynta yn uwch Cyngrair Cymru i'w glwb newydd wedi ymuno o Cambrian yn Clydach. Holland at Leo Smith. Smith yn ei lledu, ddim ai braidd yn ffyr. A dyma Shepherd yn ei cholli ddi. Leo Smith mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n llithro. Does dim cic o smotim. Y Chris Sargent yn gandryll. Penderfyniad dadleuol gan David Morgan. Malcolm, fe newch chi o hwn. Wel, nath o'n cael y bêl, de. Ond oedd i ddigon. Gweld hwn un. Leo, heibio dyn. Na, dwi'n meddwl bod yna ddigon o'n ni gael cic o smotim. Mae Leo... Mae wedi droed allan, mae'n wedi yn hongian i droed allan. Mae Leo mynd dros i droed o. Dwi wedi droed i faclu fo, na chdi. Mae wedi droed ar draws o. Ond na, dim digon i gael cic o'r smotim yn gyda'i om. Sorry, Leo. Mae'n mynd trwy goesio fo. Pam nath o cic ei ffwrdd? Fel yn y gêm yn neuadd y parc, y gêm gyfatebol, Hwlffordd ar y blaen, gol Jack Wilson y bryd hynny. Ond Corey Shepherd sydd wedi rhoi nhw ar y blaen y tro hwn. Ath nhw ar y blaen ddwy waith, yn y Seintiau. Robles. A fydd un waith wedi gon heddiw. Dwi'n yn meddwl. Bos yn on, Mike. Tackle bwysig gan Jazz Richards a Chislovich. Bale yn syrthio'n garedig, dyma Draper yn troi. Mae wedi dod oddi ar Draper. Wel, na chdi Jazz yn ei chanol i eto fanna. Just pan nhw angen i giro'r bêl na fo ryw dacl ffyrnig os ti'n licio. Oedd o ddim yn ella ffefryn i ennill y bêl, ond oedd o ddim yn mynd i golli'r dacl yna. Tro weithiau de, pan ti'n ei tacl fan efo, mae'n just ryw... Torchi Lewis, ond i'r gol. Iawn mae'r llawr. Rwan, a draws o, mae Harrison... Mond, dwi'n dall beth mae'n trio dweud. Mae'n deud bod o di
nath o taflu ni fewn o'i flaen o, ond dwi'n deud mae wedi ymroi i wneud yr arbediad, beth bynnag, a nath o'n cyrraedd i. Beth sef wedi medru wneud y wahanol? Dwi ddim yn meddwl sef wedi medru ymestyn digon efo'i fraich, beth bynnag, os oes o ddim di deifio un o fan. Bydd holl uchafbwyntio geme'r penwythnos ar S4C. Nos lun am hanner awr 5. A dwi'n siŵr bydd mwy o goliau yn y gêm hon i ddod y Seintiau'n dominyddu meddiant ond yr adar gleision ar y blaen. Dyn nhw'n di curo y Seintiau ers 2004. Y Seintiau wedi ennill 8 gêm ddiwetha yn erbyn y ddau glwb. A mae wedi dod oddi ar Tancock a fe fydd yn gic gornel arall. Na fod yn onast, ar dechrau swmar pryd oedd ni yma, a nes i weld pan oedd Hwlffordd yn amddiffyn, oedden nhw'n amddiffyn fel 1 a 2 efo'i gilydd. Maen nhw'n amddiffyn rwan fel uned. Dwi'n edrych ar syfiodd gwarchod i gilydd, mae'n wych. Be'n cael ei chrymanu mewn, mae'n cael ei ffenni allan gan Summerfield. Nôl gan Redmond, Redmond yn creu yr ongl. Ar y foli gan Watts yn cael ei chlyrio. Mae gan Williams, pryn ni wedi gweld Fawcett a Williams, ond dyma Lewis nôl at Fawcett, mae yna bas wych mewn y Cosby, ergyd nerthol y Shell yn cael ei chasglu gan Harrison. Mae'n neud y gol weithio, a mae yna symudiadau da gan, da ni'n gwybod am Williams, Fawcett, beth o Wilson i meddwl nhw heddiw, maen nhw werth i weld fel 3 chwaraewr ifanc, talentog, llawn cyfymdre, llawn gallu. A symudiad da fan yna. Oedd hi'n bas arbennig gan Lewis i lwybr Fawcett. Oedd tad. Ond oedd hi... Just cymryd y cyffyrddiad bach ychwanegol na i wneud yr ongl yn well. Wedyn y bas efo'r rhediad. A'r ergyd efo pwer. Oedd gymryd yr ergyd yn gynnar, achos ni sydd oedd yn mynd mewn i'r cwrt Cosby ar ergydio ar yr ail gyffyrddiad bron. Oedd os yn ei siŵr bod o'n cael yr ergyd i fewn oedd o, dwi'n meddwl. Richards, dan bwysau. Sa'n hawddach, cofia, so wedi cymryd cyffyrddiad bach arall i fynd yn agosach i'r gol. Chwarae da gan yr ymddiffyn, allan at Summerfield. Shepherd yn cynnig i hunan, ac bod Hwlffordd yn gofio chwarae lot o'r gêm yn hanner i hunain. Ond be mae Shepherd yn neud, be mae Joe Allen yn neud i Gymru? Cymryd cyffyrddiad bach ychwanegol, i slofi bethau lawr, i gadw'r bel, i neud siŵr domryd i ffwr. Mae'n Gerdyn Melin fan hyn i Robles, dacl hwyr, oedd yn llyged ni ar y bel, Malcolm. Liam wedi cael cyffyrddiad ar rhywbeth braw yma. Robles, fel os dwytha, mae wedi cael rhyw gêm bach rwystredig ofnadwy ddiweddar. Oherwydd dydy wedi cael un i fewn i'r gêm. Mae wedi bod yn wythnos gythryblus iddyn nhw yn y Seintiau. Malcolm, wyt ti'n meddwl bydden nhw wedi gwneud mwy o ddatganiad y prynhawn yma? Un cwestiwn. Bas ymlaen at Fawcett, dim cam sefyll. Mae wedi gwneud yn dda i geisio cael y bel at Williams, dim trosedd. Nath o cael ei dynnu nôl o fanna. Dwi'n siŵr nath o. Mae'r gêm yn agor lan nawr, yn llifo un pen y cael llall dyma rhediad Chislevich tuag at Leo Smith. Dwi wrth y modd, pan mae Watts yn dod yn ôl fel amddiffynwr de, mae Jazz Richards yn dod i fewn efo, pan mae Chislevich yn rhedag i mewn iddo fo, wedyn rhedag fo'n i draffig. Os di Jazz yn ôl yn y safle ar y dde yma, wedyn mae Watts yn ôl yn ei helpu fo. Wedi chwarae 5 munud ar 20 ar ddôl y bont, Hwlffordd 1. Y Seintiau Newydd, dim. A wedi gweld Hwlffordd di Sadwrn diwetha, ond nhw ddim ar ei gorau, nhw wedi gwneud digon i giro Met Caerdydd, ond yna colli canol wythnos yn ebyn Aberystwyth, lle wnaethon nhw chwarae yn ofnadwy, mae'n debyg. Ond fan hyn, yn y 5 munud ar 20 agoriadol, maen nhw wedi codi gêm. Wel, dyna di'r challenge, de. Dwi'n meddwl bob tro os di chwarae yn ebyn chwaraewyr sydd i ennill uwch gyngraid. Gymaint o weithiau. Enwedig i chwaraewyr ifanc na sy'n allan ar. Gael edrych ar Corey Shepherd. Mae'n 22 oed, ydy o? Am gêm iddo fo chwarae fel mae o'n erbyn chwaraewyr gorau i fod yn yr uwch gyngraid sy'n llawn amser. Curtis Rees at Alaric Jones, sydd dim ond yn 4 ar 15, rownd y gornel gan Summerfield.
wedi dilyn bas I hunan. Ac allan gan Blaine Hudson. O'n i'n edrych ar yr oedrannau cyn y gêm, Malcolm. Mae'n sy'n mae rhyw hanner tîm y Seintiau Newydd dros I 30 a cymaint o chwaraewyr ifanc, bywiog yn hym Hwlffordd. Go iawn, mae Tristan Jones ar y fain cyddio, mae'n 20 oed, Ben Fawcett, 20 oed, Danny Williams, 11. Ti'n sôn am chwaraewyr, mae gemau goran o'i blaen nhw. Ti'n edrych ar tîm y Seintiau Newydd, mae gemau goran nhw tu ôl nhw. Eisiau ni bod yn ofalus nawr yn dweud na, oes e? Wel, dwi'n deud y gwir. Sa'n ame, dwi jyst yn gweud gyda... Dwi'n dallt efo'r gêm yma. Dwi'n munud ar hugen wedi chwarae, mae'n arholi o gol I fe. Ond dwi'n gwell, sa fi'n chwaraewr ifanc reit rwan, sa fi eisiau chwarae nebyn y tîm gora. A tîm gora sydd wedi bod dros y blynyddoedd heblaw yn tymor dwytha, ydy ein, ydy'r Seintiau Newydd. Ond dyma ystadegau'r meddiant. Wrthyn ni agosau at yr hanner awr, 40 I Hwlffordd, 60 i'r Seintiau Newydd. O'n i'n disgwyl I fe fod yn uwch o ran y tîm yn mynd am y brig. Ond mae'r tîm sy'n gwisgo'r glas, Malcolm, wedi creu tipyn yn fwy. O do, dwi'n dweud eto, dwi'n di gweld y Hwlffordd yn yr amddiffyn di panicio I fyny rwan. Maen nhw di amddiffyn yn gyffyrddus y ffordd mae Seintiau Newydd wedi bygwth. Dyn nhw ddim wedi dod I fyny'r cae a bod rei sgwar. Dyn nhw ddim... Maen nhw wedi bod reit stefn, dyn nhw'n licio y cyflymdra mae lawr yr esgyllt sy'n gan y Seintiau Newydd, lle dyn nhw'n gadael bylch at sy'n oedd nhw. Maen nhw'n clyfar bod maen nhw'n neud o. Cheslevich wrth I fodd yn rhedeg ar draws a dyma Leo Smith. Ond y bêl yn curo Smith. Ond Cheslevich eto yn cael y rhyddid I ddod tu fewn a dyna pan mae mor beryglus. Ia, ond edrycha lle maen nhw'n amddiffyn. Mor dim na hynna, felly dos a ddim y bylcha iddyn nhw reid y passes yna. Oce, sa'r pwysau wedi bod ar hwnna'n berffaith, fe sain ar hwnna wedi bod well pêl I Leo. Ffediad campus gyda fo, dim yn cam sefyll o bobl. Ac efo'r safon asgynno'r dyn yma, eich sa'ch chi disgwyl gwell. Fe sydd wedi creu o ran y Seintiau Newydd, y creuwr gorau, 7 ohonyn nhw. Adrian Cheslevich ar bedair gol. Mae'n frwydr rar ynddo fe a Jazz Richards ar yr asgell chwith. Bêl eto gan y Seintiau, Holland a draws ca at y profiadol Marriott. Cheslevich rownd y gornel yn gelfydd I Redmond. Redmond eto yn cael y cyfle I ddod tu fewn, ond mae'n tasgu eto nôl i'r Seintiau. So faint weithiau ti di enwi Simon Spender a Chris Marriott? Faint weithiau ti di enwi nhw, pan maen nhw fel arfer, ti'n enwi gymaint o'n nhw yn ymosod lawr yr esgyll. Maen nhw'n gwario rhan fwyaf o'r gêm yn hanner y gwrthwynebwyr. O camgymeriad fanna gan Astles yn cyflwyno'r bêl I Lewis. Lewis mae Shepherd tu allan iddo fe ar yr ochr chwith. Curtis Rees, pas dda I lwybr Shepherd. Fel ti'n gweud, Malcolm, yn edrych yn gleiar ar y bêl. Dyma Summerfield. Summerfield yn edrych am Williams. Bêl yn cael ei chlirio. Alaric Jones. Dico gol chreuwr yma. Oedd e'n gapten ar tîm dan ddeunaw Cymru. Ddwy flynedd yn ôl. Alaric Jones. Fawcett at Jazz Richards. Richards yn ceisio dod o hyd I Fawcett. Tancock yn codi yn erbyn Draper. Mae eto gan yr adar gleision. Hwlffordd yn gwneud y can fawr. Yn chwarae ala y Seintiau Newydd. Tackle bwysig gan Redmond yng nghanol ca. Jones yn hir, ond dyw Fawcett ddim yn mynd I ennill llawer yn yr awyr, ond yr ail bêl sy'n bwysig y mae gan Danny Williams. Williams a Jazz Richards tu allan iddo fe. Mae'n mynd I fynd o bellter, Danny Williams. Wel, pam lai, mae yna 8 gol ganddo fe y tymor hwn ar fenthyg o Gaerdydd. Y Seintiau a chyfle I fynd nôl I frig uwch gyngrair Cymru gyda Cei Conna yn gollwng pwyntiau heddiw ym mhen y bont, 10 sgôr oddi.
Ostod mor anodd i gael canlyniad lawr ym mhen y bont. Tîm Rhys Griffiths ar dan wedi ennill yn y Bari nos Fawrth. Wel, ti sôn am hynny, ac yn arfer digiro heddiw. Os ysa Hwlffordd yn cael 3 pwynt yn fan hyn, sy'n mwy na sioc, sy'n rhaid y gar ymysg y comenog go iawn. Chislevic ar soddiad. Bêl eto gan Williams yn dod yn ddyfnach i'w casglu fi. Camgymeriad gan Jazz Richards, yma Chislevic ar ei holi. Chislevic yn erbyn Tancock. Mae heibio i Tancock, mae'n eitha ni ddyn nôl. A'r bêl yn cael ei chlirio eto gan Hwlffordd. Ia, chwaraewyr y Hwlffordd, just yn ei parth. Ddim yn cael ei tynnu fewn i bylcha, just yn aros ar llinell y cwrt chwech na, yn barod i glirio. Mae yna camgymeriad gan Jazz Richards a fanna doedd a wedyn oedd y cyflymdra yma. Just tw, oedd wedi mynd eibio yn hawdd, doedd rhy hawdd os rhywbeth cael ei dynnu nôl, ond hwnna teg am ddiffynwyr wneud y dda. Smith. Wel, o dan y bar eto, a Turner yn penderfynu dyrnu. Dim pwysau oddi wrth y Seintiau, ond cic gornel arall fydd hi. Turner yn dychwelyd yn y gôl heddiw yn lle gaida. Camgymeriad Turner, cofiwch nath arwain at y fuddigoliaeth hwyr yn neuadd y parc. Eto mae wedi sefyll ar ei linell y tro hwnnw, mae Lewis yn codi yn erbyn Leo Smith, mae Williams yno i gynorthwyo yr amddiffyn. A Alaric Jones yn ei tharo'n hir, mae Fawcett wedi aros ar lan, a fe sydd y cyflyma fan hyn, ond mae Spender yn gleiar yn gampus gan y cefnwr. Wel, defnyddio'r brofiad efo'r bounce de, ond sy'n hollol iawn, mae Fawcett yn gyflymach na nhw. Dyna pan maen nhw'n gadael fo i fyny. Ond sy'n bydd gwell i Turner yn y gôl, nag os i brofi pwynt ar ôl y camgymeriad na i chwarae nebyn y tîm. Yn y gêm fyw na, lle nad pawb weld y camgymeriad ganddo. Mae'n dangos cymeriad o'r Yn ei ta, siwr. So fi wedi bod ar y fainc heddiw, so fi wedi mynd i dangos llawer am bod o'n chwarae yn y gêm yma, mae gen fo boint i brofi. 33 o funud wedi chwarae. Yr adar gleision yn parhau ar y blaen. Redmond yn adennill meddiant, allan gan Holland. Mae Robles yn gwneud yn dda i gadw'r bêl ar dir y chwarae. Seintiau nôl yn hanner i hunain. Hudson yn ei lledu ddi. Marriott a Chislevic. Mae rhaid chdi... Fedrwch chi'n diffyg parch i tîm fel Hwlffordd. Mae nhw wedi dîm i gyda'r bala, tymor hyn. Chwarae da. Croesiad at y postyn pella, ond ddim y croesiad gorau. Dyna to Leo Smith o dde, pen pella. Maen nhw'n cael eu hunain mewn i sefyllfaoedd da iawn, ond mae'r bêl ola ddim wedi bod y gorau yn ydw yma. A dyna di'r broblem sydd wedi bod dros ella'r gem nebyn bala ac hefyd heddiw. Ond dwi jyst, sa fi Chris Sargent, sa fi'n mynd apus efo'r amddiffyn i ddeud y gwir. Oherwydd, maen nhw'n cael eu tynnu o gwmpas gan y chwaraewyr bach ifanc yma. Maen nhw'n cael symud i mewn i bylcha, lle sa fi'n mynd apus, sa nhw'n gorfod, pam maen nhw'n gorfod mynd yna? Jyst agor y cae i fyny pan ti mewn meddiant, i wedyn gadael dy chwaraewyr chwarae un erbyn un yn y byd chwaraewyr Hwlffordd. Marriott cael cyfle i redeg, ond eto Hwlffordd mewn yn cystadlu'n gryf yng nghanol ca. Fawcett cael ei gorff rhwng y dyn a'r bêl. Ond tro hwn mae'n torri'n garedig i'r Seintiau, a Leo Smith eto. A mae'r bêl yn gwyro am gic gornel pellach. Yna 10 munud i fynd tan yr hanner. Rediad pwerus arall gan Leo Smith. Ie, ti chwarae yn gul gyda y Hwlffordd bob tro siawns i ennill y bêl. Dyna beth dwi'n meddwl, os fysa y Seintiau Newydd yn ymestyn y cae pan maen nhw'n meddiant, fe dydd nhw wedyn cael chwaraewyr i chwarae un erbyn un, neu creu 2 erbyn un o well. Eto'n cael ei chrimanu mewn, Hudson sydd yn disgwyl amdani y cawr mawr o'r cefn. Mae Hwlffordd yn clirio, a maen nhw'n dewis y bas yn ofalus at Williams. Williams yn gryf allan at Watts. Nath Leo Smith cael ei faglu nghanol caf yna. Mae Watts yn cael rhyddid dôl y bont at y postyn bella. Mae bron yn ail i Danny Williams. Am wrth ymosodiad o'r safon ucha.
Hwlffordd mor anlwcus. Y croesiad gan Watts ac ar y foli, Williams eibio'r postyn. Wel, da ni'n sôn am Salah i Lerpwl. A da ni'n edrych ar yn erbyn West Ham rai fisoedd yn ôl. A da ni'n edrych ar Hwlffordd a Danny Williams ar y foli, postyn pella. A mae'n mynd heibio'r postyn a lwch be mae'n feddwl i ein. Erwydd am gols o'n wedi bod o ymwysodiad i'r Seintiau Newydd. Am gwrthymosiad, am cyfymdra, am symudiad, werth i weld gan Hwlffordd. A mae rhaid chi gofio, mae Ricky Watts yn un o'r amddiffynwyr yn y cefn. Yn gododd ei ben, digodd o'i bas. A ddeicon da i gynhyrchu hefyd. Y Seintiau yn edrych i dar yn ôl cyn yr hanner. Mariet â hi. Mariet. Cael ei ddenu tu fewn. Holland yn creu'r onglau gan Chislevich, not e? Chislevich, chwaraewr percla efallai y Seintiau Newydd yn yr hanner cynta yma. I mewn at Leo Smith. Smith yn ei lleddiddi, ond camgymeriad elfennol arall. Tio gormod. Weithiau... Ti isio just cam yn ôl yn y meddylfryd a just ymlacio a just neud yda'n iawn, neud yda'n iawn. Just fod yn amyneddgar cadw bel yn syml, wedyn i dydau ddechrau digwydd, wedyn i dydau yn ôl, wedyn gael ddechrau wneud y triciau, wedyn gael ddechrau sgorio. Wyn ar wyneb Alaric Jones, dod trwy'r Academi yn Abertawe, gath ei gyfnod gyda Caerfyrddin, cyrraedd nhw i fynd lawr y tymor diwetha. Wel, Draper yn ceisio ei gosod i, ond wedi bod mor dawel. Greg Draper, yn eithaf chi ddewis fel chwaraewr amlwg ar gyfer y prynhawn. Wel, dydy ddim di... Prif... Sylwyr o dim byd o gwbl. Prif sgoriwr, holl hanes y Seintiau Newydd. Dim cwestiwn. Ond efallai yn fwy amlwg yn dod o'r fainc, Malcolm erbyn hyn. Gan ystod bod Rosgro gyda ti ar y fainc. Talon nhw ffi anferth y mwyaf eriod, mae'n debyg, am Rosgro. Mae bendant yn opsiwn gwahanol ar y fainc na, ond ti'n jyst edrych ar y gwasanaeth rhaid i gael. Pas dda ymlaen. Ac yna Robles, tacl holl bwysig. Y bydd yn gig gol, ond y pwysau fi'n credu gan Alaric Jones eto. Ar draws Robles. Mae'n ail orau i gyrraedd hon. Mae'r cyffyrddiad gan Robles, a mae o yn just cael ei gorff rhwng y bel a'r gol i drio'i orau dyn ni'n lygad Robles o'r wrth y bel, a mae'n neud hynna. Mae'n gwybod yn gynnar yn yr hediad, mae Robles mynd i gyrraedd y bel cynta, a mae'n meddwl, iawn, Gapidon oedd yn ei hyn mor dda, cael ei hun mewn sefyllfa, no'n reid yn hun rhwng y gol a'r bel, i trio cael rhyw fath o bloc os di'n mynd am y gol. Gwych ganddo fo, gwych am ddiffyn, gath o ddim cyffyrddiad oedd o'm angan. Dwi'n licio'r habits yna. Chydig dros 5 munud i chwarae tan yr hanner. Y fydd yn y geiriau hall, dwi'n siŵr. Gan Chris Sargent, os na fydd i dîm yn gyfartal ar yr hanner. Wedi dominyddu meddiant ydyn. Ond eto cam sefyll yn erbyn Greg Draper. Hwna y bel gyntaf rydw i chwilio am Draper. Rhwng amddiffynwyr. Am po nhw chwarae mor dim, dydy'r peli yna ddim ar iddo fo heddiw. Yr unig peli mae Draper mynd i gael heddiw ydy croesiadau fewn o'r chwith neu'r dde. Felly byddai nhw fwydo'r peli yma allan. Ond wedyn, mae'r tacteca, mae'r system yn anodd i gael y bel allan efo'r wingbacks ma'n stopio. Spender, Robles un ochr, Chislevich, Mariet ochr arall. Mae tacteca gan Wyn wedi bod mor dda i weld yn y hanner cyntaf. Dim just dda gyno Wyn wrth ochr y cae wrth gwrs, ond gan y chwarae wedi gario nhw allan hefyd. Wel, yn trafodaeth gyda Christian Edwin Sadwrn diwethaf, oedd wedi gweld gwendid o ran amddiffyn Hwlffordd yn yr awyr. Oedd tafliadau hir rhyw 30 ohonyn nhw gan Rhydian Morgan. Roedd nhw ddelio gyda popeth yn yr awyr dy Sadwrn diwethaf, a maen nhw wedi delio gyda popeth yn yr awyr am y 20 munud cyntaf yma. Dyma Mariet a Chislevich yn edrych i gael y gŵr yma ar y bel cymaint a phosibl i gwthio fe ar draws ca. Mae'n troi yn ôl yn ei lleddiddi at Mariet ac yna parhau ei rediad. Mae'n rediad hyfryd gan Chislevich, ond tacl bwysig arall.
Marriott Sgwar at Redmond. Mae rhain yn eiliadau pwysig nawr I Hwlffordd os bydden nhw'n gallu mynd mewn ar y blaen. Rownd y gornel gan Shislevich. A Williams yn ei tharo I lawr y sianel tuag at Fawcett. Gyffyrddiad hyfryd yn y lle cyntaf yna gan Astles. A mae nôl gan Williams sy'n troi yn erbyn y gwir mawr yma. Hyfryd gan Danny Williams. Ymlaen at Fawcett I bartner. Licio'r hyder gan y ddau hogyn ifanc jyst I warchod y bêl, I guddiad y bêl na. Reid y bêl rhwng yr amddiffynwyr. A roedd o'r gwynt I chi, Turner yn codi'r bêl yn uchel i'r awyr ond cael ei chwythu am yn ôl. Mae skills di, I guddiad y bêl na, reid y gorff rhwng y bêl yr amddiffynwyr. Summerfield. Trosedd pellach gan Leo Smith. Rwystredigaeth yn chwarae y gŵr ifanc. Dyna'n union beth oedd angen ar Hwlffordd yna I redeg y bêl ac I redeg y gêm lawr, y cloc lawr cyn yr hanner. Ia, a wedyn dweud y bêl I ffwrdd yn sydd. Am bêl. Yn y gêm fyw ddigidol nos Fawrth, y Bala yn erbyn Cey Conna, gêm anferth arall. Nos Fawrth am 7:15 ar S4C, clic Facebook ar YouTube. A gêm holl bwysig yn dibynnu ar y canlyniad yma. Canlyniad ar hyn o bryd, gyda Cey Conna yn aros ar y brig, bod nhw'n wedi cael gêm gyfartal. Dyma Draper yn troi, ond yn troi mewn I drwbl a chyfle fan hyn I Hwlffordd I glirio. Mae rhyw 2 funud tan yr hanner eto, y Seintiau'n gryf yna Redmond. Y croesiad a'r peniad lawr gan y Robles, ond yn syth at Turner. Ie, dim yn un hawdd, mae'n gorau ei pwer tu ôl I mynd yn sefyll yn stond a mynd yn wrth y gol. Sy'n y pwer ar y croesiad yna, sa'ch chi'n medru defnyddio'r pwer a just reid rhyw ochr dy ben arni. Ni weld Syslovich, Jacob troi sydyn ar geiniog o fyna. Mae'n troi sydd I fewn i'r amddiffynwr. Ricky Watts just yn dallan symudiad Draper aros ar ei draed, beth dyla unrhyw amddiffynwr wneud. Hudson yn syrthio i'r llawr, tackle nerthol gan Spender, oedd hi'n bwysig bod wedi ennill y bêl na. Hwlffordd nôl, mewn siap I amddiffyn. Yn y funud ola, gol Corey Shepherd yn gwahanu'r tîmoedd. I gol wedi 2 funud ar 15, ergyd isiel trod dde heibio I Harrison. Roedd adar gleision ar y blaen, ond dyma Leo Smith. Smith yn gyflym yn croesi'n beryglis, a Scott Tancock yn ildio cic gornel arall. Dyma lwc pan nhw'n y lle iawn ar yr amser iawn yr amddiffynwyr yma. Mae rhaid I chwaraewyr y Seintiau Newydd wneud yr hediadau nhw mwy, rhaid nhw ymroi i'r hediadau nhw fwy, ac mwy cyflym, a mwy o urgency, a bod nhw isio fod yna fwy. Eiliadau ola'r hanner. Y ffigiad, ond Hwlffordd yn ymateb gynta. Shepherd, ond mae'n syth at Smith yn ergydio o bell mae'n cael ei chlirio. Dyma Fawcett, cyffyrddiad hyfryd I lwybr Danny Williams. Williams yn edrych ymlaen. Neith e'r gornel fan hyn dwi'n teimlo. Digon o gyflymdra I fe'n heibio Holland. Mae yna funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd ar hanner yma. Holland wedi ennill y frwydr fach na. Mae gan Draper ond yn ddwfn yn hanner I hunan. Greg Draper yn ei lledu di'n dda. Allan at Spender. A mae Draper wedi parhau a'i rediad. Draper yn gwibio tu ôl I Tancock. A fe sy'n cyrraedd y bêl gynta. Mae'n gosod y bêl at Marriott. Y crysau gwyrdd yn llifo I mewn. Robles! Am arbediad gan Turner. Robles yn taflu hunan at y bêl. Oedd hi'n mynd I gornel ucharrwyd. Ond Turner yn well ac yn arbed yn wirthio. Wel, nath hynna wneud I fyny am ei gamgymeriad o yn yr eiliad dwytha yn y gêm ola.
Coeliad i fi, o'na yn y gornel bella am chwarae gan Draper yn dal fel y mynd i Richie Spender a'i rediad wedyn a'r croesiad gan Mariot i'r postyn bella. Cyffyrddiad gora a'r peniad Robles. Chislevic yn croesi a dyma Turner yn dyrnu eto. Mae gan Spender pwysau i gyd nawr gan y Seintiau Redmond. I ni wedi chwarae dros y funud. Mariot, Chislevic, lle o'i flaen e, mae'n rhedeg at Richards, mae'n torri tu fewn, mae'n gosod i nôl. A mae Hwlffordd yn dianc a chwiban ola David Morgan. O hanner llwyddiannus i dîm Hwlffordd, Corey Shepherd yn rhoi tîm cartre ar y blaen yn erbyn rhediad y chwarae, mae rhaid dweud i gôl gynta, ond Turner yn wirthio'r yn arbed peniad Robles ar yr hanner yma ar ddôl y bont. Mae'n ddiddorol, mae'n Hwlffordd 1, y Seintiau Newydd dim. Dewch nôl ar gyfer y dadansoddi. Dyna i chi waith tîm arbennig mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Ni wedi cael ambell I gip olwg o potensial Hwlffordd wedi tymor cyntaf nhw nôl yn uwch gyngred Cymru ac unwaith eto hynny. Heno hyd yn oed, maen nhw'n dangos hynny yn erbyn y Seintiau Newydd. Y ddau dîm yn mynd amdani, ond adegleision y gorllewin sy'n dathlu ar yr egwyl. Seintiau ddim yn hapus gyda ambell I benderfyniad yn yr hanner cyntaf yna. Ond Hwlffordd wedi creu a chreu. Ac yn y diwedd, fe ddath y gol i'r adegleision. Cody Shepherd yn ei tharoi. Seintiau ddim yn hapus. Ond honni bod yna gam sefyll. Ond nhw dal I gwyno tra'n gadael y cae ar ddiwedd yr hanner cyntaf yna. Ond dyma sgôr, mae'n gol I ddim. Y meddiant yn bell o blaid y Seintiau Newydd. Ymdrechwch ar yr ymdrechion. Hwlffordd wedi cael 5 ac y mwy ar y target na'r Seintiau. Ni'n gweld hynny yn aml. Owen Jones sy'n cael y cwmni I fi. Ond nes I fwynhau'r hanner cyntaf yna. Mae Hwlffordd yn bendant I fwynhau'r hanner cyntaf yna, Owen. Yndi. Gêm dda, dau dîm yn gwneud pethau mewn ffyrdd wahanol. Seintiau Newydd, llawn meddiant fel da ni'n disgwyl, ond y neges gan Wayne Jones cyn y gêm, gwrthymosod, y counter-attack. Mae'n un peth, mae'n haws deud na gwneud, a maen nhw wedi gwneud yn ystod yr hanner cyntaf yna. Cymryd mantais, y cyflymder, boes fel Fawcett, Williams yn yr ymosod, mae'r Hwlffordd wedi bod yn wych. Ambell I gyffyrddiad hyfryd hefyd. Dewch I weld y gol yn ddadleuol, os chi'n ffafrio'r Seintiau Newydd, ond eto, Hwlffordd yn taro. Yndi, a mae'n dangos eto, i'r system yma weithio, gwrthymosod, mae'n rhaid dal y bel I fyny I ddechrau. Dyna lle mae'r gwrthymosodiad yma'n dechrau. Mae nhw'n bwrpasol, so wedi gallu mynd lawr, efallai sy'n ag icor smotyn, ond wedyn, ailgydiad, gwneud siŵr bod y symudiad dal yn fyw, a mae Shepherd o gwmpas y cwrt Cosby'n beryg bywyd. Mae'r ergyd yn dod teg at y gol, Harrison ddim yn hapus yn meddwl bod yr ymosodwr o'i flaen o, a bod o'n cam sefyll. Dwi'n meddwl bod o cam sefyll beth bynnag. Mae'n chwaraewr ar lawr, a wedyn mae'n chwaraewr allan llithro I mewn, felly dyna sydd wedi gwylltio nhw. Y dyn sy'n llithro, mae o'n deud, mae o wedi cymryd yn llygad I oddi ar y bel, os mae o'n safle cam sefyll, ddylia bod y gol ddim yn sefyll. Dwi'n meddwl bod o'n safle cam sefyll beth bynnag. Ond maen nhw wedi bod yn wych, mae'r pwrpas, y cyflymder yn y bob un gwrthymosodiad wedi bod yn gampus. Gen I weld mwy o enghreifftiau nawr, achos fel... Ni'n canmol, mae'n hawdd canmol nhw, achos pan mae fe'n gweithio, mae'n edrych mor effeithiol. Yndi, a mae yna redwyr yn yr ymosod sydd jyst yn fodlon. Dyn nhw'n wastad yn mynd I ennill y bel, ond maen nhw'n rhoi'r amddiffynwyr yma dan bwysau. Di'r Seintiau Newydd ddim wedi arfer efo hyn. Am arbediad oedd hon, am ergyd. Ac hwn oedd y cyfle cyntaf, oherwydd am y 10 munud chwarter o'r cyntaf, o'n i'n teimlo, mae hyn o dan y lach yma, mae'r Seintiau yn edrych yn barod am y gêm. Ond wedyn, unwaith oedd yr ergyd yma teg at y gol, bron bod nhw'n teimlo, ei, da ni yn y gêm yma, mae'n bosib cael rhywbeth allan ohoni. A da ni'n gweld unwaith eto yr asgell dde, just pwrpas yn y chwarae, maen nhw wedi edrych yn fygythiol, ond fi Williams yn teimlo bod hwn yn gyfle eiraidd. Fydda nhw just yn gobeithio rwan, bod nhw'n sbio nôl ar y cyfle yma, mae'n mor agos, a fydd o'n siomedig nad ydy wedi taro'r targed, tybed a fydda nhw'n difaru methu honna. Do, o'ch chi'n gweld ei mateb fe, oedd e'n gwybod ei hunan, oedd e'n cicio ei hunan ac yn curddio'r bwrdd hysbysebu ochr y cae. A wedyn, yn syth ar ôl y gol fwy neu lai, mi oedd yna eiliad ddadleuol, y Seintiau bendant yn teimlo dylwn wedi cael cicio'r smotyn fan hyn. A mae'n gicio'r smotyn. Does a ddim cwestiwn yn y meddwl I mae hon yn gicio'r smotyn. Da ni wedi gweld cwpl o ryddiadau gan Leo Smith yn mynd teg at y cwrt Cosby. Mae'n dod ar ei draws o. Mae yn gicio'r smotyn. Does a ddim Dave, mae yna gysylltiad yna, mae'n syrthio lawr, diolch methu coelio'r peth, oherwydd mae'n rediad pwrpasol, a fydd o mor siomedig oherwydd iddyn nhw ymateb ar ôl ildio yn y byd delfrydol, ond dim cicio'r smotyn. O ran y dyfarnwr, mae'r ongl yn berffaith, mae'n gallu gweld beth sy'n digwydd, ond falle, ys ti'n trio roi ochr arall y geinog, mae fe'n edrych I raddau falle bod y chwaraewr jyst yn troi ysgwydd, bod y gos yn, fi'n teimlo, fi'n cytuno, mae'n gicio'r smotyn, ond o blaid y dyfarnwr, falle, jyst yr ongl, bod e'n gweld yn glir, mae hefyd siap y corff falle ni'n twyllio fe. A be da ni'n weld lot yn y byd pêl-droed dyddi yma ydy chwaraewyr yn trio bod yn glyfar, yn trio hongian I coes a bod yr ymosod yn rhoi I goes teg at yr amddiffynwr. Ond dwi'n meddwl bod hynna wedi digwydd yn yr enghraifft yma. Penderfyniad anghywir, ond mae'n anodd iddyn nhw. Dyma hi eto, wrth I ni... Dwi'n mynd I newid y meddwl, ac eto. Jyst o ran safle'r dyfarnwr, falle bod siap corff yr amddiffynwr yn neud y fe feddwl bod dim byd yn digwydd. Yn union. A fel dwi'n deud, di ddim yn hawdd, mae bob un a llith y dyfarnwr fod cam i'r chwith i'r dde, a di o just ddim cweith yn gweld fel da ni'n I weld. A da ni'n medru gweld y digwyddiad yma dro ar ôl tro.
Ond gweld lle mae o'n fanna, mae o'n mewn safle da. Ond, ei, Cicos Motyn, o ddim i fod, dyna fo. 5 munud gwael i'r Seintiau Newydd yn ildio a ddim yn cael cicio'r smotyn. Bu bron iddyn nhw daro reit o'r ddiwedd ar hanner cynta. A gêm ddiwetha'r golgeidwad Tyn y Drian ar fai. Wel, beth am yr arbediad yma? Nid just yr arbediad, mae'r bachgyn ifanc wedi cael hanner da. Bob un cic cornel mae wedi cael ei dargedu am arbediad. Oherwydd i'r Seintiau ddim wedi bod ar ei gorau, mynd i fewn ar yr hanner un yr un, sy'n wrth i bodda. Mae hwnna'n dipyn o beniad gan Robles hefyd, a chwarae teg i Turner, fel dwi'n dweud, mae wedi bod yn dod allan, fysa'r Seintiau wedi dargedu fo ar ôl y gêm gyntaf gynharach yn y tymor. Mae wedi rhoi pwniad, mae wedi dal bob pêl, da iawn gan y golgeidwad ifanc. O'n i'n disgwyl mwy gan y Seintiau Newydd, falle heno, dachrau'n dda, ond mae'n bach yn fflat ers hynny. Bach yn fflat, ddim yn ffeindio ffordd i hun, am ddiffyn Hwlffordd yn dyn, di'r bylchau ddim yna. Os di'r bylchau ddim yna, mae'n anodd cymryd mantais. Felly fydden nhw'n gobeithio'n fwy, ond ni'n clywed Sargent ar yr ochr, jyst yn gweiddi deffrwch. Diolch yn hapus, efallai symud y bel yn gynt, ddylia bod yna fwy ddod ganddyn nhw'n yr ail hanner. Wel, ni'n edrych ymlaen amdani, os yw unrhyw beth fel y hanner cyntaf yna, mae yna dipyn o ail hanner i ddod fan hyn. Hwlffordd ar y blaen yn erbyn y Seintiau Newydd. Am wythnos i'r Seintiau Newydd. Hwnnw ar y brig wythnos diwetha. Cyn di swyddo'i reolwr. Felly nhw fynd nôl i'r brig heno. Dim ar hyn o bryd. Dewch i ni fynd am egwyl, byddwn ni'n nôl nawr. Mae hon yn mynd i gyrraedd y brig. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
Croes yn ôl ato ni am olygfa. Yr awyr yn dramatig fan hyn yn Hwlffordd. A cofiwch amdano ni nos Wener, mae'n raglen arbennig ar S4C. Gofio Dai Davies, 5 munud 20 wedi 8, nifer yn cyfrannu gan gynnwys y teulu a diolch yn fawr iddyn nhw am y cymorth gyda'r rhaglen arbennig yma. Cofio Dai Davies, fel allai unrhyw un anghofio Dai Davies wrth gwrs. Edrych ymlaen yn fawr at y rhaglen yna. Ond fan hyn, mae'n ail hanner mawr i ddod Hwlffordd yn erbyn y Seintiau Newydd. A'r tîm cartre sydd ar y blaen, mae'n elyddio diddorol hefyd. Geith y boys ddweud mwy i chi yn y pwynt sylwebu. Malcolm Allen a Mike Davies. Diolch Dylan, eilyddio diddorol i'r ymwelwyr. Jamie Mullen yn dod i'r cae yn lle Leo Smith oedd mor amlwg i'r ymwelwyr yn yr hanner cynta. Malcolm, dwi'n gweld hwnna yn benderfyniad od iawn, ond i bai bod Leo Smith wedi anafu. Llawer. Mae Leo Smith gath ambell i rediad lawr yr asgell dde yna a mewn i'r cwrt Cosby fe na mynd lawr yn hawlio cic o'r smotyn yn ogystal mor ddylanwadol. Ond y Seintiau ar ei holi o gol i ddim. Cyfyngyn Robles. Corey Smith sy'n dod o hyd i Danny Williams. Williams ar fenthyg o Gaerdydd. Gyn chwaraewr fan hyn i chwarae un tymor arbennig a dyna pham oedd Caerdydd diddordeb mawr yn ddo fe. Wel, byddwch chi'n gweld i'n mynd reswm arall fel Leo Smith yn mynd yn wrth y cae. Dwi'n gwybod na cyflymdra gyda Mullen, a da ni'n gwybod gyda Syslovich cyflymdra lawr ochr arall. Felly, da ni'n gweld, eich bydd yn Mullen yn tuedd i wneud yn fwy, ydy mynd tu mewn, be maen nhw eisiau trio wneud ydy creu bylcha tu ôl i'r wingbacks. Felly maen nhw angen tynnu'r wingbacks i fewn i wneud lle i Spencer a Marriott ddod i fewn i'r bylcha maen nhw'n gadael. Felly mae Syslovich yn wneud o yn y hanner cyntaf, yn yr 20 munud dwytha yn hanner cyntaf efo Jas Richards. Ac oedd Robles ddim yn ei wneud o, felly mynd i symud Robles i fod i'r canol. Lewis oedd ar bas ond dyma Syslovich yn cwrt Cosby hunan yn defnyddio i gyflymdra i glirio. Mae'n ffodus i ddianc, ond mae'n syth at Alaric Jones. Jones yn derbyn y bêl nôl, ar ei drod dde. Ond nid i drod orau, Malcolm. Halis Gwen ar yw'n yma, bychod wrth ei bod. Tyna di croni perfformiad hyd yn hyn, fysa, yn y gêm yma. Bydd e gweithio ti, dwi ddim ond yn sefyll ar hwnna. Ie. Ond yn sicr oedd o'n heiddi'r siawns, doedd y cyffyrddiad bach yn neis yn ôl iddo fo, doedd un llwybr yn jyst gwadd iddo fo, ia, pam ddim. O tan yr ergyd oedd wedi gwneud popeth yn iawn. Wel, nawr mae gyda ni gêm, gyda'r Seintiau, gyda 2 asgellwr amlwg profiadol. Oedd o'n credu bod Jamie Mullen yn 33 munud. Mae o'n. Dydyn ni'n diffendio i Safona ers gath o chwaraewr y tymor rai blynyddoedd yn ôl. Gath o anaf difrifol amser i 8-9 mis o flwyddyn wedyn. Mae o'n dal yn chwaraewr cyflym, cofia. Mae o'n i flwyddyn dwytha o'i gytundeb rwan, felly. Gwych. Gwych gan Fawcett teibio i Hudson mewn i'r cwrt Cosby parhau i fynd, ond Hudson yn defnyddio i gryfder. Bleth mae'n neud? Mae'n mynd ar draws y cwrt bach i glirio. Mae gyfle fan hyn i groesi eto mewn i'r canol gan Hwlffordd. A mae gan Mullen. Ond dryswch yn yr amddiffyn i'r Seintiau Newydd gyda Fawcett eto yn fygythiad. Ti'n bod be, mae'n werth gobeithio yna ni gwylio y sgil yna, oherwydd oedd y sgil campus do lawr yr asgell chwith ma, sori, i Hwlffordd. Ond beth dwi'n dweud ydy, nath Hudson yn dda, i ddod yno hyn yn ôl i ochr iawn y gol, ond ti'n edrych wedyn, be mae'n neud wedyn? Mae'n mynd trwy gêm, de, fatha bod nhw'n pre-season, fatha gêm ymarfer. Mae'n rhaid i Seintiau cael un yn ôl. Mae'r sgil jyst cyn hyn oedd o, ond mae Hudson, de, yn jyst sefyll, edrych be mae Assos wneud, be mae Harrison wneud. Syslovich at Robles, ymyl cwrt Cosby, mae'n rhyd Syslovich, allan i'r dde, at Mullen yr eilydd. Mullen yn erbyn Summerfield, a mae Summerfield yn cael ei dacl mewn, a fe fydd i'n cic cornel. Cynta'r ail hanner, a hynny i'r Seintiau. O just sgil yma hwn.
Yli cyffredin yma. Yli da. Mae'n neud Hudson efo'r holl brofiad edrych yn ffôl, dydi. Mae Hudson i fyny o'r cefn ar Redmond fydd yn ceisio dod o hyd iddo fe. Astles na hefyd. A Hudson yn erbyn Tancock. Tancock yn sefyll i dir. A Hudson yn ennill cic gornel arall. Blaine Hudson sgoriodd y gôl holl bwysig nath ennill y 3 phwynt yn neuadd y parc. Draper yn parhau arwain y llinell flan a Chislevich bydd yn rhoi hand, dwi'n siŵr o dan y bar. Mae yn a Blaine Hudson sydd yn codi a mae'r Seintiau yn gyfartal. O na! Ydy, mae wedi cael ei chanu y tai, oedd chwiban David Morgan, oedd e fel petai wedi rhoi trosedd, ond mae yn mynd i cael ei chanu y tai, a mae'r Seintiau nôl yn y gêm. 5 munud a hanner wedi chwarae yn yr ail hanner. A mae Blaine Hudson wedi dod ar sgôr yn gyfartal. 1-1. Wel, trwy gyntaf ddim fod yn hyd yn y cwrt sgwech, a mae o'n penio i fewn. Lle oedd y marcio, rhaid i ofyn y cwestiwn yna. Lle mae Hwlffordd wedi bod mor dda. Trwy gydol o pnawn, ond tro hyn, maen nhw'n gadael o fynd. Maen nhw'n trio codi llaw bod i ddim wedi croesi llinell gol, ond mae'n hawdd gwybod, a mae'n hawdd gweld mae wedi o mwy na'r llathan. Hudson yn mwyn sioc di hun, doedd, bod wedi cael gymaint o le yn y cwrs chwech i benio yn y fewn. Sbyn yma. Mae'n mwynhau chwarae yn erbyn Hwlffordd, achos dyna'r ail waith iddo fe sgorio yn erbyn yr adar gleision y tymor hwn. Hudson i beniad yn erbyn Scott Tancock, yn curo Tancock yn yr awyr, a goddi ar y bar, a dim cyfle i Michael Turner yn y gôl y tro hwn. Ia, hanner lla ti angen de, yn erbyn chwaraewr sy'n dalach da chdi beth bynnag, ac mae'n cael y fantais o'r rhedag i fewn efo'r momentum i fynd yn uwch da chdi. Ti ddim angen gadael o cael hanner lla. Ti'n gorfod fod yn ei lwybr os rhywbeth i neidio'n gynt na fo, neu o'i flaen o, felly gyda fo ddim rhyw fath o cydbwysedd yn yr awyr i gael y penna yn y fewn. Trydydd gôl y tymor i Blaine Hudson. Mae'n dechreuad gorau posibl i'r Seintiau ac i Chris Sargent wrth nhw edrych i ddychwelyd i frig uwch gyngred Cymru. Draper at Holland. Spender pas dda at Mullen. Mullen yn creu y lle ar gyfer y croesiad mewn. Mae'n dod. Cael ei ffenio'n glir, ond Spender sydd ar brwsion. Holland. Redmond gyda Chislevich yn cynnig i hunan ymyl y cwrt Cosby. Mariet yn bellach lan y ca nawr, y ddau gefnwr, welcome, tipyn mwy amlwg. Wel, yn di edrych a beth sydd wedi gweud, mae Chislevich yn tynnu Jasicich oll ffordd efo fo. Digon o le wedyn i Mariet. Rod am uno efo'r chwarae lawr y chwith, a mae Mullen yn trio wneud yr un peth lawr y dde yma. Camgymeriad arall gan Alaric Jones, ddim dwi'n gwneud llawer o'i le. Sut sy'n mae Hwlffordd am mataf i hyn rwan? Ydyn nhw'n mynd i trio, yn wedig Shepherd fel nath o hanner cyntaf, pan mae'n cael gafel y bel i gadw'r bel na. Jyst gymaint o cyffyrddiad bach ychwanegol. Redmond, rhediad pwrpasol, uniongyrchol, ond tacl ardderchol gan Alaric Jones. Y bêl gan Fawcett, ond ceisio dod hyd i Lewis. Mae'r bêl na di tasgu oddi ar Chislevich, felly tafliad fydd hi i'r adar gleision pen pella. Gyda nhw'n lle i wneud. Gyda nhw'n lle i wneud camgymeriad efo'r amseriad ar dacl na ac oedd yn un llawn i fynd i gymryd y chwaraewr efo'r bêl. A fe oedd i gan dros y gen na. Mae'n gallu taclo yn well gyda'i drwy dde. Mae'n gallu ergydio. Redmond. Allan at Mariet. Mariet yn croesi'n gynnar tuag at Draper yn Ricky Watt sydd yn clirio i Hwlffordd. Dyma Shepherd at Fawcett yn edrych
braidd yn ynysig yn y llinell flan I Hwlffordd. Mae'n amlwg yn yr ail hanner yma. Mae Sargent wedi deitha dreigfwr ar Obles, de. Gwandwch, chwaraewch o'r wrth yr ysgwydd yr amddiffynwyr. Os ydych chi'n gael eich dal yn cam sefyll, byddwch yn poeni. Just chwaraewch o'r wrth yr ysgwydd, a na ni chwilio am y peli, just I grymannu yn y lawr o Sianeli o'ch blaen chi. A os ydych chi'n cam sefyll, byddwch yn poeni. Gan I un, byddwch chi ddim, a ydych chi fewn, a ydych chi sgorio. Just byddwch yn bod ofn a wneud yr hediadau yna, wneud yr hediadau, gowch chi un yn iawn. Hon di'r gol gan y dyn yma. Ni di weld wan de, lle ti'n edrych ar pwy sy'n I farcio yma'n hyn, pwy sy'n di bod y farcio a ti'n edrych ar Tancog, sbia mae'n cael hanner llath yn efo, a mae o'n dalach na fo beth bynnag. Unwaith mae o'n dalach na chdi, ti'n gorau neidio ar ei draws o, ti'n gorau neidio'n gynnar, felly dwi'n yn gweld y bel yn dod at I ben o, felly dwi'n yn gweld pa bryd I benio, lle I benio, a lle I gyfeirio. Lle mae wedi gwneud yna trwy gydol o gêm, a mae o'n gadael jyst un elfen o safon canolbwyntio, a mae'n gol. Ie, dyna fel wedys I, yr ail gol iddo fe sgorio yn erbyn Hwlffordd. Fe gath y gol holl bwysig yna I sicrhau'r 3 phwynt yn y funud ola un ar neuadd y parc yn y gêm gyfatebol yn gynharach. Torri calonau Hwlffordd mwy nag unwaith. Ond drwan ti'n edrych am chwaraewyr Hwlffordd o sut maen nhw wedi datblygu fel chwaraewyr yn yr uwchgynghrair. Maen nhw'n newildio gol yn ebyn cyn bencampwyr rwan ta. Be maen nhw'n mynd I wneud? Ydyn nhw'n mynd I siglo, colli mwy, ildio mwy, colli'r gêm, ta dyn nhw'n mynd I dorchu llewis, ail gasglu, ail drefnu, disgybliaeth, dod yn ôl I mewn i'r gêm, dal I gredu, dal fod yn ffyddiog, dal I drystio I gilydd, dal I gredu bod nhw'n gyn o'r gêm. Rai cofio yma, Hwlffordd heb dau o'r chwaraewr amlyca yn Scotia a Jack Wilson gyda gan ystyried dyfnder carfan y Seintiau Newydd. Y Seintiau yn ei lledu. Chislovich yn meddwl bod nhw wedi dominyddu'r meddiant yn y 10 munud agoriadol yma. A tro hwn maen nhw wedi troi'r meddiant na I 1 gol. A dyma Spender ac Mullen, ond Mullen yn cam sefyll y tro hwn. Yn ddipyn da, yn chwarae mewn i'r traf cam sefyll. Ond sgorio o cic gornel, cofia. Dyna fydd yn neud Wayne Jones yn flin ar yr ochr. A bod wedi sgorio o cic gornel, lle maen nhw wedi bod yn ymarfer ar ôl ymarfer. Gwbl faint o beryg yma'r Seintiau Newydd. Maen nhw wedi cael digon o ymarfer, Max. Maen nhw wedi cael dros 10 cic gornel yn y gêm hon. A Chislovich yn creu eto I 8fed gol iddo fe greu y tymor hwn. Fawcett cyrraedd y bêl gynta. 3 o'i gwmpas ond mae'n ennill cic rydd. Kieran Lewis dros y bêl. Mae'n I gadael I. I Dan Summerfield a mae hwn yn gyfle I daflu Alaric Jones mlaen a Scott Tancock. Summerfield dros y bêl. 58 munud wedi chwarae, 1 ar 1 ar ddôl y bont. Summerfield tuag at Alaric Jones, bêl yn cael ei cholli I Hwlffordd ond Summerfield eto yn ceisio codi'r bêl dros ben Spender, mae fe'n penio nôl yn ddeallus I Harrison yn unio beth sydd angen ar y Seintiau nawr. Maen nhw wedi cael ei siglo yn yr hanner cynta yna i'r bos. Bas ymlaen ar y Giwot sydd ar draws, a mae fe digon hapus I ildio'r tafliad. Mae yna eilyddio I Hwlffordd y tro cynta ac yn gadael y ca. Nid gyda ni Kieran Lewis. Lewis yn dychwelyd i'r tîm. I chwarae awr yma ac yn cymryd I le fydd Cameron Keach, chwaraewr naturiol ochr chwith, wedi ymuno o Cambrian yn clydach. Nath ei anafu yn erbyn Aberystwyth, ond mae e'n ôl nawr
Ac yn chwaraewr effeithiol lawr yr asgell chwith. Mae'n ddiddorol i weld pa safle bydd e'n chwarae. A dyma'r bêl hir yn dod o hyd i Fawcett. Fawcett yn erbyn Blaine Hudson. A Hudson ar draws yn neud gwaith amddiffynol da tro hwn. Holland yn dilledu di. Seintiau wedi ennill 6 o'i 9 gêm oddi cartre y tymor hwn. Colli unwaith yn unig yn erbyn Cey Connor. Mae hwnna'n gamgymeriad elfennol gan Tom Holland. Mae'n ymddiheirio am hynny. Seintiau yn chwarae mewn i ddannedd y gwynt. Bêl gan Holland yn ceisio cadw'r bêl ar y llaw cymaint â sydd yn bosibl. Maria dallan at Chislevich. Chislevich yn rhedeg at Jazz Richards, angen 3 i'w rwystro fe. Holland sy'n cyrraedd y bêl gynta. A Richards yn clirio. Siw rhyw gwestiwn am ffitrwydd Jazz Richards yn i'w ar 90. Dwi'n meddwl mae bresenoldeb o mynd i fod yn bwysig. Redmond a lle gan i ben lan. Mae digon o le eto gan Spender. Spender yn groesiad yn cael ei tharo lawr gan Summerfield. Mullen, tro cyntaf ddim yn cael redeg i mewn i Atam Ddiffyn. A mae'n gic rydd ymyl y cwr Cosby, a dyna chi arwydd o beth mae Jamie Mullen yn gallu gwneud. Wel, ia, mae'n medru cymryd pobl ar. Jones yn just sefyll i fewn i lwybr o. Falla bod yn cefn meddwl. Y dyfarnwr yma'n hyn, mae'r cic osbotyn yna hanner cynta. Ar ôl weld o ryw 5 gwaith o'n ni'n wrong. Mi oedd hwnna yn cic osbotyn i Leo Smith. Dyfarnwr yn gael o'n anghywir, ond dyna ni. Redmond a Holland dros y bêl. Yn cael ei chrymanu mewn a Turner sy'n dyrnu. Alle fe wedi dal hwnna, dwi'n siŵr, Malcolm. Mae'n neud i'n anamal, dydi. Chislevich mewn yn isio, mae'n cael ei chlirio eto. Mae'n draffig un ffordd yn yr ail hanner yma. Hwlffordd yn gofod am signo ton ar ôl ton o ymosodiadau ar Seintiau. Chwarae am y neddgar gan dyn nhw'n digon bodlon i fynd yr holl ffordd nôl. Astles. Mariet ceisio mewn y drad, Robles yn erbyn Tancock, ond mae'n drosedd arall. Tancock yn cicio'r bêl bant. Ddim wedi cael cerdyn fan hyn. Robles yn cwyno. David Morgan yn penderfynu ddim i ddangos cerdyn melyn am gicio'r bêl bant. Cynnwell unwaith to, Cewri i fyny o'r cefn, Hudson, Astles, Draper. Mae ar ben y gôl geidwad a'r gôl geidwad yn gwneud yn dda. Fel chyd o ddal hwnna. Erbyn mae'r gwynt wan yn chwthu syth i fewn i wyneb o. O hon nath o bwnio allan de. Nath ni fod holl o wahanol fan ar rwan. Ond un beth mae o'n neud y well. Dwi'n dweud ydy, mae o'n gweiddi'n gynnar. A unwaith mae'n gweiddi'n gynnar, mae pawb yn symud o'i ffordd o, felly mae'n gwybod am fo sy'n mynd i giro'r bêl. Pwnio i ffwrdd o'r dyn yma, Redmond. Williams. Sawl gêm yn cael ei chwarae canol wythnos, a fe fydd yr uchafbwyntiau a mwy o sgorio am 10 dros fercher ar S4C. I'r lawr y cas, Summerfield yn penio'n glir. Yr ail bêl yn bwysig yn cael ei hennill gan Redmond i Mullen. Mullen yn ceisio dod o hyd i Robles. Tancock sydd yn rhyngipio. Pryn, Malcolm, ni wedi gweld Hwlffordd yn ymosodol. Dyma Danny Williams i partner o'i flaen ei Fawcett. Fawcett yn denu ar dacl, mae'n mynd i'r llawr. Ond tafliad fydd y gorau Keith Hwlffordd. Ia, mae Seintiau Newydd wedi newid i system yn yr ail hanner i mynd 4-4-2 a maen nhw wedi stopio
Hwlffordd o allan o'r cefn pan maen nhw'n mynd yn uniongyrchol i wrth ymosod i gael cyflymdra Fawcett a Danny Williams i mewn i'r gêm. Dydy o ddim wedi gweithio iddyn nhw. Mae'n ddiddorol bod Cameron Keach yn chwarae'n ganol ca. Malcolm yn hytrach nac fel cefnwr ochr chwith. Maen nhw'n calw Summerfield i farcio Mullen a Jazz Richards i farcio Chislevich. Wel ia, oherwydd maen nhw wedi cadw'r system o'r 5 yn y cefn trwy gydol y gêm, a maen nhw wedi gwneud yn eitha da. Oherwydd mae'r gol wedi cael ei ildio cic gornel, cofio dim o chwarae agorad y Seintiau Newydd hyd yn hyn. Tacl da. Tacl bwysig gan y captain Ricky Watts. Os di chwarae fydd chdi ddibynnu ar, di chwarae bob eiliad. Wel, di dechrau bob gêm, trwy'r undo. Gyda Rosgro ar y fainc, Malcolm. Cadw fe fyny, neu bod yn amyneddgar a cadw dripper ar y cad. Yma Mullen yn troi. Mullen sy'n croesi, Robles yn ceisio'r foli. Shepherd yn tacluso i fyny. A cadw bel. At Fawcett, gwaith da. Williams. Spencer yn chwilio i gam sefyll oedd. Ond eto, Shepherd yn lle jyst cicio ymlaen, pasio i. A Dean Ebbe sydd yn paratoi'n hytrach na Adam Rosgro. Can ni weld a i fe dripper sy'n gadael. Wel, Ebbe, tair gol iddo fe y tymor hwn. Ie, wel, Ebbe, mae'n rhaid i fod yn dripper ne Robles. Chislevich yn rhedeg at Jazz Richards, y bas ymlaen. Deall taw dripper fydd yn dod o ddi ar y cae. Wel, na Rosgro sy'n dod ar y cae. Lle, dripper. Ni'n meddwl hefyd yn ystyried. Croesiad yn uchel i'r awyr. Mae angen i Hwlffordd i glirio yn bellach lawr y ca. Corey Shepherd ymlaen. Fawcett yn ei cholli fi. A mae'n dod yn o'r tro wan. Robles yn mynd y cwrt cosfi at Mariet Draper yn disgwyl am y croesiad. Chislevich eto. 3 yn y cwrt cosfi, Mariet rhwng y cornel at Robles. Hwlffordd yn sefyll i tir yn amsugno'r ymosodiadau ac yn clirio lawr y ca. Dwi'n gwybod mae'n anodd, oherwydd maen nhw wedi plannu hyn, dod i campio yn hanner Hwlffordd ar y funud. Maen nhw'n treiddio a treiddio, maen nhw'n sefyll yn gadarn ac yn gryf. Wel, y prif sgoriwr sydd yn gadael. Ie, dim llawer yn byd ffordd bo heddiw, dim llawer o wasanaeth, dim hanner cyfle at y gol sydd wedi bod yn siom iddo fo. A Dean Ebbe, 60 o tair gol iddo fe tymor hwn sydd yn cymryd i le. Os yna gol i ennill y 3 phwynt sy'n sicrhau bod y Seintiau yn mynd i'r brig. Ebbe i gyffyrddiad cyntaf, nid y gore, mae gan Alaric Jones yn gryf yn y dacl. Crwt ifanc, ond yn anffodus yn colli'r meddiant o blaid Hwlffordd. Mae gan Spender at Ebbe. Dwi'n cael ei chlirio, ond ydy dim ond yn gwestiwn o amser, Malcolm, cyn bod Seintiau. Wel, yn mwy am fyd mae Hwlffordd jyst yn y bel yn ôl i'r Seintiau Newydd. Mwy am fyd o'r gyfle maen nhw'n mynd i gael, oherwydd mae'n rhaid rhyw ffordd neu gilydd i Hwlffordd. Dwi'n gwybod mae'n anodd, ond mae'n rhaid nhw'n cael gafel ar bel, fel oedd nhw'n gwneud hanner cyntaf. Cyd i ddeud beth i siop, nhw wedi blino. Dwi'n gwybod mae'r cyfle cloi, mae tair gêm mewn wythnos di dal i fyny efo nhw heddiw. Enwedig rwan yn mynd i mewn i'r cefn i dwytha. Ond mae rhaid chdi o rwla ffindio ail wynt, dy drydydd wynt, dy bedwerydd wynt o rwla torchi chewis na gofyn ta dy un am fwy. Redmond. Pas hyfryd i newid cyfeirid y chwarae. A fe sydd yn casglu eto. Mariet. Chislevich yn edrych am bob cyfle i ddod ar y bêl. Am bwynt gwerthfawr, bysa hwn i Hwlffordd hefyd cofio, mae'n rhaid i feddwl ffordd yna. A mae Seintiau Newydd yn mwy na nocio ar y drws rwan. Ti yn teimlo, mae ty'r amser ydy. Mae'n rhaid i just sefyll yn gry yn y cefna.
Mae ti'n cofio Malcolm gwydgollodd Aberystwyth, gwydgollodd Hwlffordd yn Aberystwyth, nos Fawrth. O, dyma gyfle, ebe ar y foli. Michael Turner tu ôl i bopeth. Y galon ni'n edrych. Nath o gael blaen troed i ddim yn byd, dim canol i droed i. Pan mae'n dod lawr at efo fan hyn. Ti eisiau just... Mae'n cadw lygad ar i yndi, ond mae'n cael blaen, mae'n rhyw ymestyn. Ta'n fod cael y droed na, neu sefyll ar yn agosach i'r bêl, a wedyn mae dy gorff di mynd drosti a mwy o bwer yn mynd trwy dy gorff, trwy'r goes, trwy'r bêl. Oedd yn gyfle da. Redmond sy'n cyfarwyddo popeth nawr. O blaen amddiffyn y Seintiau Mariet. Gêm mwy neu lai'n cael ei chwarae yn gyfan gwbl yn hanner yr adar gleision. Mae gan Ysbender ac Mullen. Mullen rownd y gornel, ond mae yna gam sefyll, dwi'n meddwl. Cygrydd i Hwlffordd, a Mullen sydd yn cam sefyll. Dwi'n meddwl hwnna bris yn Hwlffordd yma'n hyn. Dwi'n meddwl. Gan ystyried y patrwm, Malcolm, mae Ebed i dod i'r car. Os angen rostro hefyd? Wel, os dod... Wel, di Robles sy'n mynd i wneud llawer i edrych fel sgorio gol, heblaw am y peniad na yn diwedd yr hanner cynta. Felly, mae'r eich di feddwl am dod efo yr cae. Os o'n mynd i gael gol, a gallai o'n sodwr yn y steddfa, sydd efo ar. Mae angen gol, ella dyna fydd y cychwyn i rediad o i sgorio goliau i'r Seintiau Newydd ar o arwyddo. Wel, ni'n deall i bod e'n ffi mawr, ffi oedd yn torri record i'r Seintiau. Os o ddim yn dod o far heddiw, be mae hynna'n yrru allan? Be di'r negas yna? Mae'n gêm un o'r un, ti eisiau ennill i fynd yn ôl i'r brig. Pa negas, sa fi'n ymwysodwr, sa fi'n osbron, i stafod i mwncw, be sa fi feddwl? Ond mae'n gêm mae'n rhaid i'r Seintiau Newydd ennill os ydyn nhw'n mynd i cael llygad ar y benc ampwriaeth. Dyna dwi ddeud. A dyma Rosgrow a'i drad lan. O, dy fe. Mae'n eistaf yn hyn efo'r mwgwd. O fe a'r mwgwd wedi ymuno o AFC Wimbledon, cofiwch. Fe fydd yn awyddus i wneud i fath. Mae'n 30 gol ganddo fe yn uwch gyngradd Cymru pan oedd e gyda Met Caerdydd. Ond wedyn nath e ymuno a Wimbledon. Gallai ddim y gorau o pethau fanna. Dim gol mewn 16 ymddangosiad. Ie, nath o'n cychwyn. Dwy gem. Mullen lawr y dde. Mullen yn croesi. Peniad pwysig allan i Hwlffordd a Summerfield dros yr Ystlys. 20 munud fawr ar gyfer y tymor, Malcolm, gyda'r Seintiau angen gol i fynd nôl i'r brig. Ia, a nhw di'r prif sgorwyr. Nhw sydd i ildio llai na neb. Derwyddon Kevin y Flint a Caernarfon, tair gêm ola y Seintiau cyn yr hollt. Byddech chi'n disgwyl iddyn nhw gael o leia 7 pwynt allan o'r dair gêm na. Wedyn, sy'n gwybod. Corey Shepherd mlaen at Fawcett nôl at Shepherd ac yna allan at Williams. Dyna chi symudiad da. Nawr te Williams yn erbyn Hudson. Mae'n disgwyl Keach! O, mae Keach yn rhoi Hwlffordd nôl ar y blaen! Hanes yn ail adrodd i hunan y tymor hwn. Cameron Keach i gol gynta i Hwlffordd. Ond gwaith campus gan y blaenwyr bach. Fawcett a Williams i greu y cyfle. Yr ergyd ar draws y gol geidwad. 73 o funudau wedi chwarae yma ar ddôl y bont. Hwlffordd 2, y Seintiau 1. Wel, sôn am cael dy yrru lawr, y false sense of security. Meddwl bod y Seintiau Newydd am sgorio. A dyma be sy'n digwydd am gêm di hon. Pêl-droed, Williams yn edrych yn briliant yma yna cofia i fynd a Hudson i fewn i'r cwrs cosbi. Mae'n gorau gwrthio un yn ôl, mae'n gorau rhedag yn ôl. Ti'n mynd licio neu na fel amddiffynwr. Ti'n cael dy yrru nôl, ti'n eisiau daclo fo. Disgwyl. Pêl am berffaith, pwysa am berffaith. Keach yn neud y rediad, amseru hi. Un cyffyrddiad ar draws y golwr. Gret o gol, clinical di na. Syth i'r gornel. Yn erbyn llif y chwarae. Yn erbyn llif bob dim. Am gol. Ac fel oedd hi ar neuadd y parc, mae Hwlffordd yn mynd nôl ar y blaen. Spender at Mullen.
Spender eto, Seintiau'n edrych i ddod nôl mewn i'r gêm, i daro nôl mor sydyn a phosibl. Y croesiad at y postyn pella, Robles sydd yn codi, ebe yno os yna lawio. Nawes, Hwlffordd yn dianc o'n dros drôn unig, y bêl yn tasgu at Spender. Allwch ddim cymryd y llygad oddi ar y gêm hon. Yn gwmws Malcolm fel oedd yn neuadd y parc. O iawn. Ceslovich. At Spender, drach ar lles i dag o'i gwanau. Amser i groesi at y postyn pella, pennau mynd i fyny. Shepherd yn cyrraedd yno gynta, a Shepherd a Keach, y ddau chwaraewr gynt o Cymru yn clydach, sydd wedi rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ia, gret gweld hynna'n digwydd iddyn nhw ac i'r ddau nhw. Di lefa ar y lefel. Is, di dod i fyny, challenge, di codi'r challenge yna ac yn ymuno. Just cyd chwarae fanna i sgorio'r gol na. Just campus o gol, a just pan nhw angen i. A Keach yn amddiffynol yn y fan ar lle. Ti sôn am, ti di chwarae mewn gema, mawr. So, os am byd fel hwb o egni am chwarter awr lle gynnwch chi ddim byd arall i gynnig. Chwistrelliad o adrenalin, Martin. O, Nylawion erbyn Astles. Fan y weiddi am drosedd. Ond Morgan yn anwybyddu. A dyma Mullen yn derbyn y dacl, a mae'n dacl sydd wedi cael ei amseru'n dda gan Hwlffordd. A bydde Andy Morrison a gwir Cey Conan gwylio'r gêm hon, bydd fydden nhw wrth i boddau gyda'r hyn maen nhw'n gweld. A bydd Colin Caton, ti'n meddwl fydd y drws na di agor EP bach iddyn nhw. Nhw di ennill heddiw cofio. Maen nhw'n chwarae Cey Conan nos fawr. A mynd i fod yn reit ddiddorol. Sydd yn gret i'r gyngrair hefyd. Fawcett ymlaen at Williams, un i fynd i gallu man hwyr ydyn. Rhaid i chwarae hwnna ar y gyffyrddiad cyntaf. Fi'n credu dyna beth o Danny Williams yn ceisio gweud fanna. Ie, dyna be oedd o'n. Ac dwi'n mynd i gwneud o gormod erbyn mae Fawcett a Williams di bod ar yr un dormed rhan fwy'r amser. Robles yn y cwrt cosbi. A Bale wedi dod oddi ar Robles. Ac felly, na, cic gol i fi. Llain y chwarter awr yn weddill. Ac ofer fi ymdrechion Robles hyd yn hyn. I beniad yn yr hanner cynta yn hedfan i gornel ucharrwyd, a Michael Turner yn neud yn wirthiol yn y gol. Mae erfenthig o Leeds, Malcolm. Mae yna sôn bod Barnsley yn edrych ar y crwt ifanc yma. Posibilrwydd o symudiad efallai yn yr haf. A maen nhw'n hedfan yn uchel. Nhw'n achuro Bournemouth heddi, dwi'n meddwl. Ia, oedd i cartra. Ie, Bournemouth 2, Barnsley 3, ie. Oedd yn gret bod y chwaraewyr ifanc yma yn cael cyfle. Ond, yn amlwg, yn... Chwarae yn y Cyngrair Cymru. Yn y Byndynion, bob wythnos. Neu nhw ddatblygu y tyfu fyny yn sydyn iawn. Redmond at Mullen. Oedd Mullen yn cael i dynnu fe gath i ergyd mewn, ond dim trafferth i Turner yn y gol. Mullen yr eilydd hanner amser. A cofia, yr unig gol i fyny rwan, mae'r Seintiau Newydd i sgorio, ydy o cic gornel. Eilyddio pellach i'r tîm cartre, a mae hwn wedi cael prynhawn llwyddiannus. Ben Fawcett. Crwt ifanc lleol wedi dod trwy'r academi yma. Mae ganddo fe 5 gol y tymor hwn. Os ti'n neud ymysodwr ar y cae, hogyn lleol, mae'n meddwl mwy hogia lleol yn y marn i bob tro anyway. Ond pan ti'n reid bob un owns o egni gyn ti, 100 y 100 i o'n i dy berfformiad, a ti'n medru dod yn wrth y cae, a mae'n gael yn pwmpio fel yna. Mae'r balchder mor dda, mae'n deimlad fe ddech chi'n prynu. Ac yn derbyn y cwtch oddi wrth yr hyfforddwr, Wayne Jones yn cymryd i le. Mae Griffiths, Marcus Griffiths, 10 ar 20 oed, un gol iddo fe tymor hwn yn erbyn Caernarfon. Oedd o'n brif sgoriwr tymor diwethaf, oedd. A oedd e'n brif sgoriwr ar ben y bont am 3 thymor cyn hynny. Felly, fe fydd nawr yn arwain y llinell flan. Fi'n credu bydd Williams yn dod yn ddyfnach i gynorthwyo o'r amddiffyn. Coesa ffres, adeg yma hefyd, Mike yn helpu. Croesiad cynnar mewn i'r gwynt. Chi'n gallu gweld pa mor dwyffodrus yw pethau Watts yn cael trafferth o yna. Mae Alaric Jones yn
taro'r bêl, dwi'n credu, yn erbyn Williams, efe? Ie. Williams... O, na, Curtis Rees, efe? Curtis Rees, efe. Cymryd hoi. Wow, mae'n syth yn ei wyna bo. Trod fe, Alaric Jones, do. Mae Alaric yn gofyd fo pan ysyn rheoli. Wel, os rhywbeth, Malcolm, mae'r amodau yn gweithygu o ran gwynt mewn fan hyn. Mae'n chwythu reit mewn i'r pwynt sylwebu. Mae'n dod ar draws y cae sy'n ddim yn helpu ni. Ond ar y cae, dwi ddim yn mynd i lawr y cae tu ôl i Seintiau Newydd chwaith. Jyst dod ar draws y cae me, felly mae'n jyst mynd i sbwylio'r gêm i pi fach. Y faner yn chwythu i ddangos nerth y gwynt, ond allai weithio chi, mae'n fwy cryf mewn fan hyn yn y pwynt sylwebu na beth yw yn y llun na. Ti'n mynd disgwyl dim llai pan da ni'n gweithio fo'n gilydd, Mike. Wel, mae gyma 10 munud i fynd. Os yna troad yng nghwt y gêm hon fel yr oedd hi yn neuadd y parc. Os ti'n mynd trwy hanes, mae rhaid na fod, ond gan ni weld. Ia, dim sôn am Adam Roscoe, hyd yn oed yn cynhesu ar yr ystlys i'r Seintiau Newydd. A be mae hynna dweud chdi. Dyna'r unig gwestiwn dwi'n ofyn, sa fi yn eistedd yn Eisteddfod mewn co, di costio gymaint o bres, cael yn halu gymaint o bres, de. A dwi yn ymysodwr sy'n angen sgorio gols, a dwi'n yn gofyn dri gresu fyny ddod i'r cae. Trosedd. Sa fi ddim yn hapus. A mae'n gigrydd a chyfle pellach i'r Seintiau i daflu'r bêl yma mewn i'r cwr cosfi. Mae'r cewri'n dod i fyny o'r cefn, a dyma beth oedd y broblem ar ddiwedd y gêm i Hwlffordd yn neuadd y parc. Nath ddenu camgymeriad gan Michael Turner. Eiliadau pwysig, Redmond i'w chymryd hi. Hwlffordd 2, y Seintiau 1. Mae'n ei chrimanu ddim mewn. A mewn y cwr cosfi, mae Chislovic! I ergyd yn syth, ac yna y bêl yn gwyro. Oedd hi ar yr ymddiffynwr yr ail ergyd gan Marriott. Rhyw ffordd neu gilydd, de. Maen nhw'n cael bloc, maen nhw'n cael tackle, maen nhw'n cael pen, maen nhw'n cael coes. Rhywbeth ar y bêl na i stopio'r ergyd a fynd am y gol. Cic gornel bellach. Cic gol iddi. Ond un gêm tymor hyn, mae'r Seintiau Newydd wedi colli, gofio. Un gêm, fel ti'n gweud, Spender bant, Clark mlaen, a mae goliau gan Clark, 5 ohonyn nhw, ond gol sydd eisiau, a mae Roscoe'n parhau ar y fainc. A dyma fe. Mae hynna yn creu. Wel, mae Mike Harris wedi gwneud un penderfyniad mawr yn barod yn ystod rhan. Wedi diswyddo Scott Roscoe a Stephen Evans, a mae bown o fod yn cwestiynu fan hyn, gan bod i arian yn ychwanegu at coffre bwysig y Seintiau. Pam nad yw y chwaraewr mawr, yr enw mawr, yn dod i'r car? Well, find that off the phone, Warwick, Chris Sargent. Na, dwi wedi ddod hynna'n digwydd. Mae Mike yn gwybod yn un, Mike sy'n gwybod a di siarad efo Chris Sargent cyn y gêm yma am sefyllfa, na dwi'n siŵr. A dwi'n gwybod. Felly, nid Indiana Jones yn diddorol na di Mike Harris, cadeirydd y Seintiau Newydd. Chislovic, heibio i Williams, mynd ar draws car. Sgwar mae'n mynd at Blaine Hudson. Hudson yn croesi tuag at Robles, ond dim lwc i Robles yn yr awyr. Bêl yn cael ei thaflu lawr y car. Astles, pwy sy'n cyrraedd y bêl gynta? Blaen tro'r pwysig gan Holland. Holland, Marriott a Chislovic. Fi jyst yn meddwl bod rhywbeth mowr yn mynd i ddigwydd cyn diwedd y gêm hon. Dyma Chislovic eto. Chislovic yn newid y cyfeiriad i greu yr ongl i Marriott sy'n croesi at y postyn pell am. Turner yn dyrnu
lletwaith i'r gol geidwad, ond chwarae teg iddo fe. Cofiwch, 19 oed yn unig yw hwn. Wel, yw o Turner. A Marius yn 31-32, dwi'n meddwl. Ond, ffwniau eto. Dwi'n gobeithio bod blynyddoedd i ddod yn ei weld o'n dal y bel, di bach mwy. Ond, o le os dwi'n cadw'r bel na allan o'r rwyd, mae'n iawn. Just yn teimlo, dwi'n gwybod mae'n hwyr yn y gêm rwan a just Seintiau Newydd ddim yn blaenoriaethu weithio. Holland tuag at Ebe ar peniad. Watson wirthiol yn cael y dacl mewn. Roble sydd yn y rwyd ac nid y bel. Campus gan y capten. Sôn am fod yn ymwybodol o berig a beth roed dim byd i fyny de. Am ddiffynwyr, am ddiffyn am ei bywyda. Lot, llithro, yn gwybod. Am ddiffynwyr, llawn profiad arall ydy'r cael rwan. Just i drio gweld y gêm allan. Mae'n eilyddio, chi'n gallu gweld Sean Pemberton, captain y clwb, ac 14 Curtis Rees sy'n gadael. Mae angen Pemberton arnyn nhw, dwi'n teimlo, i amddiffyn y gic gornel, a dyma Rees yn dod oddi ar y car, Pemberton. Na Rees nid yn arbennig eto iddi, ond beth dwi'n dweud ydy gadw nocran i wynaf do efo. Do. Mae'n cofio, ceri oedd Sean Pemberton sgorio gol i rwyd i hun yn y gêm yna, na byd y Seintiau, dwi'n meddwl bore. Mae'n obenio hon allan. Czeslewicz. Mewn mae'n mynd, y peniad o'r arbediad yn wirthiol gan Turner. Astles ar peniad tro hwn. A Turner yn hedfan trwy'r awyr. I gadw mantais Hwlffordd. Nath o un o hein yn hanner gyntaf do. Oedd o'n ipyn bach hwyrach hanner gyntaf, mae'n neud ti eto yn yr ail hanner yma. Llain y 5 munud yn weddill. Oedd o'n ipyn bach yn hawddach na'n ddisgwyl. Mullen. Y bel yn cael ei chroesi'n eisiau, mae'n cael ei chlyrio gan Hwlffordd. 11 tu ôl y bel. Holland. A Czeslewicz. Dwi'n mynd aros ar yr asgell nawr, a mae Mullen yn cael ei orfodi am nôl, a mae hwn yn waith da gan Hwlffordd. Clark at Marriott. Camgymeriad gan Summerfield, Mullen sydd yn croesi. Jazz Richards sydd yno. Richards sydd wedi cael gêm tawel oedd honna'n. Oedd hi ddim yn gic rydd, y bel gan y Seintiau. Nôl mae'n mynd ar y postyn pella. Summerfield yn codi. Mae angen iddo fe gyrraedd y gêm y bel gynta. Mae wedi ennill tafliad i Hwlffordd a chyfle i gymryd anadl. Mae hwnna'n bris. Ond eto, mae'n un o heina de, mae o'n sefyll yn stond, mae'n darllen y gêm, mae ar bodiau i draed. Mae'n i sodla, mae'n o'n gol. Mae'r bodiau yn barod i fynd, barod i springio a mynd. A un cam y draws, igon tal, i fynd ar draws a wneud yr arbediad, campus gyda fo. Llain a 2 munud i fynd, Astles i beniad oedd yn hedfan mewn, ond Turner yn ei rwystro fe. Ond nôl mae'r Seintiau yn dod, Clark yn taro'r bel. Mewn i'r amddiffynwr. Harrison sydd wedi cael bron dim i wneud yn yr ail hanner, ond codi'r bel o gefn y rwyd pan nad i giro gan Keach. Yn rhyfedd o gêm. Wayne Jones yn annog i dîm i gadw'r bel, dyma Keach yn ei lled iddi, ond mi oedd yna drosedd yn gynharach yn y symudiad. Ein dyfarnwr David Morgan yn edrych i chwarae mantais, oedd e mantais i gael yn dilyn y drosedd yma. Na, jyst cael ei rawn, dwi'n bechdan i fi bach, wneud y gorau allan o'n i dydi, ond mae'n cael y drosedd. Tancock, fi'n siŵr bydd yn edrych am y gornel gyda'r gic yma. Marcus Griffiths yn taflu un i'r llawr, geith ddim gic rydd am hwnna. Wel, ar ddechrau'r prynhawn, o'n i'n ofni y bu fydde Hwlffordd yn colli'n drwm fan hyn. Y Seintiau wedi newid i tîm hyfforddi. Roedd angen 3 phwynt i fynd nôl i'r brig. Ti wedi gweld y bod na mynd i fyny am amser ar ôl 90 munud eto. Mike fyna. Da ni'n gwybod faint sydd wedi cael ei ychwanegu fan hyn. Mae'r Seintiau Newydd, dyn nhw'n mynd i ollwg y lefel ffitrwydd yma. Maen nhw'n mynd i drio i cael un yn ôl i fewn i'r gêm, ond
Mae'r agwedd penderfynol mae Hwlffordd wedi dangos hefyd ffordd maen nhw wedi datblygu i dyfu fyny a chwarae a gwynebu. Croesiad yn Ishel, ac Eben tafle hunan at y bêl, ond yr amddiffynwr gafodd y cyffyrddiad ola, mae'n gic gornel arall. Wel, ti'n gwybod beth yna eto, y capten unwaith eto, Wicks. Gic gornel wedi chymryd yn sydyn, mae gan Chislevich. Pedwar yn disgwyl, dyma Chislevich, ergyd Ishel, bêl yn cael ei chlirio eto. Trosedd. Gan Holland. Eli, Cwyno. Cwyno, bydd o ddim di gael ffordd ei hun. Eto, drwy'r dydd, o, drosedd, does am cwestiwn amdani. Ar Summerfield. Holland, noson rwystredig iddo fe yng nghanol ca. Dyma Chislevich yn mynd ar draws ca, ac yna Charles Richards ar drosedd, yna ar Watts. I ni yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. 4 munud wedi cael ei ychwanegu. Yw Turner yn cymryd i amser. 4 munud rhwng Hwlffordd. A dod yn gyfartal ar cofis am y chweched safle. Ia, ac faint o fynyddodd ers bod nhw wedi curo. Seintiau Newydd. Dyn nhw wedi curo ers 2004. Mae nhw wedi colli'r 8 gêm ddiwetha. Noson hanesyddol go iawn os ydyn dal ar. Hir a Clark y Mullen o'i flanau. Mae'n anwybyddu Mullen yn mynd ar draws ca. Summerfield yn clirio, mae'n nôl gan Redmond. Tackle bwysig, ac mae'n dafliad i Hwlffordd pen pella. Richards yn defnyddio i brofiad, i arafu pethau, i gyfri'r chwaraewyr efallai. Tackle bwysig, waw. Mae'n symud yna dri, a dyna di'r gwaniaeth o'r dyn yma ar y cae. Mae'n just, pan mae rhywun fel yna, neu taco fel yna, mae'n codi pob sy'n. A mae'n mynd, oce, then, da ni'n barod. A pob yn rôl torchi llewis na. Munud y hanner o'r 4 wedi chwarae, mae bêl gan Clark ar Seintiau Newydd. Wel, bydden nhw'n cymryd pwynt nawr. Bêl hir. Richards eto. Wel, mae wedi cyflwyno'r bêl y tro hwn i Mariet. Mae Mariet yn croesi. Mae Turner ar yr ail gynnig yn cael gafel yn y bêl. Os bydd Hwlffordd yn ennill y gêm hon, mae rhaid meddwl am Turner. Achos i gamgymeriad yn y gêm gyfatebol, nath arwain at 3 phwynt y Seintiau. Go iawn. Ond heno, ac nath ollw'n union fel hyn, ond oedd Hudson yn air eich i fewn trwy dwythad oedd ar ôl yr amser yma oedd i'n gwmpas a'r Gwen i'r camerau. Dwi'n mor falch oedd o wedi gwneud hynny, a gwybod mae o i chwarae mor dda. Mae o mor anlwcus dyma gael botol champagne fi hyn o bwyd. A mae dyn mor dda. Hwlffordd sy'n arafu pethau, ond Malcolm, ni'n agosau at y diwedd. Pwy yw ser yn y gêm? Nes i ofyn ta'r cynhyrchyn os gyda fe 11 botol champagne i fi, mae pob yn y hyn o tîm Hwlffordd. O Turner, Bendant, Stedgar Tangcock, Jones, Shepherd hyd nod, Danny Williams. Ond nes i gael o'r captan, Ricky Watts. Ricky Watts, y captan heddiw, faint o blocs mae o wedi cael ei fewn. Faint o dacls mae wedi amseru'n berffaith. Faint un mae wedi reid un ar y lein, just efo'r peli na sy'n mynd heibio fo heno. Neud siŵr bod o'n cael rhyw fath o gorff ar y bêl i stopio'r peli mae'n mynd am y gol. Mae o'n just dim yn gadael neb o'i gwmpas siglo. Yn arwain drwy y siampl. Yn arwain drwy y siampl. Y Seintiau yn clirio y bêl gan Shepherd ar yr hanner cynta i Hwlffordd. Hanner munud rhwng Hwlffordd a hanes. Oedd angen 3 phwynt ar y Seintiau i fynd i'r brig. Oedd angen 3 phwynt ar y dyn yma i ddod yn gyfartal a Chaernarfon yn y chweched safle. Oedd hi mor agos yn neuadd y parc, tor calon y bryd hynny i Hwlffordd.
Watts yn ennill y peniad, tackle bwysig gan Pemberton. Ond mae gan Redmond, a mae Hwlffordd yn taflu hunain at y bêl. Chwiban ola David Morgan, hanes yn cael ei greu yma ar ddôl y bont. Mae Hwlffordd wedi curo y Seintiau Newydd am y tro cyntaf ers 2004. Corey Shepherd yn rhoi Hwlffordd ar y blaen, ond Cameron Keach gafodd yr ail yn dod i'r maes fel eilydd. Shepherd ar gôl gynta, yna Blaine Hudson wedi dod a'r Seintiau yn gyfartal, ond Hwlffordd sy'n ennill y pwyntiau. A mae wedi gorffen yma mewn gêm ddramatig yn y gorllewin. Hwlffordd 2, y Seintiau Newydd 1. Wel, am ganlyniad i Hwlffordd a dargleision y gorllewin yn dathlu, oedd hwnna'n golygu gymaint nag oedd efo welswch chi'n o'r y diwedd. Gymaint oedd hynny'n golygu, a dyma ganlyniad y prynhawn felly. A mae wedi bod yn prynhawn da ni ambell i dîm cartre, y Bari, Dre Newydd, Hwlffordd wrth gwrs hefyd, ond Cynarfon wedi cael triffwynt mawr iddyn nhw ar bal yn ennill. A Ceic honna, mynd i ben y bont, di sgwr, falle bydden nhw'n siomedig, newydd ymestyn i mantes tu ar brig. A dyma, beth mae hynny gyd yn ei olygu. Mae Hwlffordd nôl yn y 6 canal, mae hwnna'n mynd i fod yn ras am y 6 rhyngddyn nhw a Cynarfon. Pidwch chi ystyried Dre Newydd. Ond y brig, Owain, beth am hwnna? Am ganlyniad, am berfformiad gan Hwlffordd wedi bod, swn i'n gallu mynd drwy'r tîm i gyd, bob un wan jack o'r chwaraewyr ynde. I gwaith nhw mewn meddiant i fod yn fygythiad, i gwaith nhw oddi ar y bêl, maen nhw wedi gweithio mor galad, hyd at yr eiliad ola'r tackles yn hedfan i fewn de. Ac y ffaith fod Seintiau Newydd i'r rhedeg allan o syniadau yn yr ail hanner. Dwi'n meddwl nhw oedd y tîm cyntaf yn y gyngor yma i symud i ffwrdd o 4-4-2. Seintiau Newydd yn mynd 4-4-2 am y tro cyntaf, dwi'n siŵr ys blynyddoedd yn yr ail hanner. Dwi'n di gweld nhw'n mynd mor hir efo'r bêl ers blynyddoedd, ond y stori heddiw ydy Hwlffordd. Ie, dych chi o'r y goliau yna yn yr ail hanner sydd wedi sicrhau'r fuddugoliaeth, neu goliau'r ail hanner dylen ni weid, oedd hi'n dipyn o ail hanner hefyd. Wel, dechrau da iawn i'r ail hanner, y newid system fel yn ni'n sôn, a wedyn y bygythiad yma efo Hudson, mae o'n gawr dydi, mae o'n gawr. Astles hefyd, mae nhw'n fois mawr, os mae nhw'n ymosod y bêl, mae nhw'n mynd i sgorio dipyn. A Hudson yma, mae Sam Llawer allu di wneud, mae'n ganol y gol, falle fydd y gol geidodd yn penderfynu, pam nes i gymryd y cam i'r chwith, ond anodd iawn i stopio, pêl o safon yn mynd i'r cwrt Cosby, a cawr fel Hudson yn cael ei ben ar y bêl. Ac ar y pwynt yna, chi siŵr o fod yn meddwl, o'n i o Seintiau mynd i ennill o'n ennill yn erbyn Hwlffordd ar neuadd y parc, ond i ddod nôl ac i wneud hyn, ac am gol i ennill gym. Am gol, ond Hudson yn mynd efo'r bêl letraws, yn llac efo'r bêl, dyna lle mae'r gol yn dod. A wedyn pethau bychan, dal y bêl i fyny, Fawcett di gwneud drwy'r gêm, a wedyn mae hynna'n rhyddhau, Williams ar y chwith, a wedyn mae jyst yr amseriad efo'r bas. Rhediad oddi ar y bêl gan Keach, mae o'n gwneud yr hediad i fewn tuag at y gol, a wedyn yn newid ar yr eiliad ola, yn mynd ar y tu allan, a da ni'n gwybod o troed chwith y dyn yma yn berig bywyd. Os mae'n chwarae Cambran yn Clydach, neu i'r Hwlffordd yma, a sbi ar y dathlu, a'r dathlu ar y chwiban ola, fel o'ch ti'n sôn, Dyl, neu'n heiddi'r triffwynt. Mae'r dyn yma'n heiddi'r triffwynt heddiw, tactega perffaith. Gol o Gwmrondda i ennill y gêm yma. Ewn ni gael yr ymateb, drawn ni y Sionet Dafydd. Well, Jazz, what a way to start a new chapter with your new club. A fantastic performance and a great win. Yeah, it's a massive win from the lads. Putting a hell of a shift. Feeling myself in my legs, I haven't played the game for so long, but each to a man, fantastic, against a great side in TNS. That's a massive win for us. And in terms of, the battle for the top six, it's quite a battle now between you and Cynarfon. Will you look to push forward? Yeah, of course, we take each game as it comes. Another massive one next weekend. And like I've said in previous interviews, great bunch of lads, great group of staff, and I can't see why we can't push on and go and get more positive results. Diolch, Jazz, thank you. Thank you. Jazz Richards yn meddwl bod y gyngor fan hawdd, mae'n siŵr ennill efo'r Seintiau Newydd. Oedd y coesau'n brifo. Unrhyw sioc hwnna? Dim sioc o gwbl. Dydy chwarae Seintiau yn y gêm gynta ers spel ddim yn hawdd. Ond chwarae teg, gath o gêm dda. Roedd meddynt i ffwrdd cwpl o weithiau, ond i brofiad o gyntaf fewn i'r dacl, diolch di dod i fama jyst i bigo chydig bach o bres i fyny a meddwl bod hi'n hawdd. Oedd o'n gwybod bod y mewn gêm heddiw a nath o chwarae'n dda fel bob un o'i gyd chwaraewyr. Sa'n mos chi'n chi clywed tu ôl ni, neu gyn ni'n chi clywed i'w chwaraewyr Hwlffordd yn dathlu. Mae'n golygu llaw, cyntaf ers 2004 efo'n y Seintiau. Mae hynna'n golygu lot, dydi. Pan ti'n cyrreg carreg filltir yn curo bala, heddiw y Seintiau Newydd, mi fydd yn wrth i bodda.
Dyna ni. Hyfryd. Nes ti stopio'n gyflym fyna. Da iawn o, diolch yn fawr iawn. Hyfryd, diolch am eich cwmni chi am gêm, am ganlyniad o ran y gyngrair. Mae Hwlffordd yn dathlu tua'r gorllewin. A Jazz ar sgorio. Nice. Dyna i chi waith tîm arbennig. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C.